Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto Diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes. Thank God it's Friday! Mayo 1 tuig 2026. Ini mo lang mo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hofer sa mga nagapaw na dalagkuhan karon nga mga balita. Anay kagugma ni Frank Caroy sa Barbasa ginpayag nga nagkomunikar pa sa iyagon makigistorya inadlaw antes ang pagkasapos ang wala pa makilala nga sunog nga lawas sa Banwasang Pavia. Samtang ang DNA test cross-matching posible maglawig sang isa ka bulan. So malawig-lawig pa sini banwang paghulat-hulat sa confirmation or sa pagtumod kung bala ang nasunog bangkay nagasanto sa identification card nga na-recover sang kapulisan malapit sa nasambitan sining area. Samtang duha ka minor de edad nga ginatudlo suspect sa pagpangbuno sa isa pa ka minor gin-surrender sang ilang ginikanan sa Iloilo City Police Office. Kag syempre ining buhang flyover nagbukas na. May mga personnel sang DPWH nga nagabantay dito para nga pasiguraduhon nga ang mga ginadumili sining sasakyan hindi dito makalabay. Amo ni madalagkuhan mabalita issues kay impormasyon may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Subong adlaw pitsa 1 sa bulan sang Maayo regular holiday agod hatagan sa nagakigo nga pagtamod ang adlaw sang mga mamumugon kung sa niinti ang kabilinggan ginahatag naton sa aton siniya nga mga mapisan nga mga mamumugon nga mayara sang dako sini nga kontribusyon sa aton siniya nga ekonomiya. Ang Department of Labor and Employment mag-offer or nagapanigayon karon sang job fairs sa bilog sining pungsod nga kung saan nag-offer or masobra 56,000 ka mga posisyon sa National Capital Region gin lamang inyo. Sa bahin sa Philippine National Police mag-deploy man sila sa masobra 106,000 personnel pagod nga pasiguraduhon nga safe ang tagsa-tagsa sa sining ginaantisipar nga mga rally sa mga workers or sa mga union workers bla niyo. Sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa ti ang mga mamumugon nagdeklarar nga ti ang adlaw subong is the day of reckoning kumbaga pa no sa aton sining mga kasimanwa. Ang mga mamumugon masobra sila 100,000 nagmarcha ini sila halin dito iya sa may Tondo pakadto sa Malacañang sa pagpanawagan sang fair wages no sa aton sining mga kabumbok kag mas maayong working conditions no sa aton sining karon nga mga kabumbo ti sa pagpanguna sang Union Obrera Democratica de Filipinas ang protesta nagakondinar sa exploitation sa mga Filipino workers kag nagapanawagan man sang independence mga kasimanwa sa aton sining mga kauturan ti ang aton sining iyang presidente sinadere no si Presidenta Bongbong Marcos ginadayaw man ang mga mamumugon kag
nagapahayag nga ti ang mga mamumugon kuno amo ang backbone sang aton siniyang nasyon. Hindi backbone kiti amo man ang amo man ning pinakadako siniyang pinakadako sini karon iyang bahin sang populasyon nga kung sa diin ti diri ginakuha sang gobyerno ang buwis. Dayaw-dayaw lang pero wala sang offer sang pagpasaka sang sweldo kag subong man ti padayon lang kuno sa pagprotesta. Si Presidente Bongbong Marcos nagdayaw sa mga workers sa pungsod kag ginlantaw ginakabig nga backbone ini sang nasyon kag impromisa ang dugang sini nga mga trabaho sa Labor Day. Amo ning iya sini nga message sa mga biyan pero why gid sang naghatag sang go signal or ano man nga sinyales sa sining plano na isa sang nationwide wage increase no nga kun sa diin bisan pa iyang linibo ang nagpadulong sa mga dalanon agod nga magmarcha kag magsinggitan sang wage increase. Sa statement nga ginpagwa mga biyan sa aton sining mga kabombo sa 124th Labor Day celebration, naggintawag ni Marcos nga ang gobyerno kag ang private sector nagapasiguro sa hatagang kuno sang reward no kag opportunity ang mga hard work orang hard work sa aton sini nga mga mamumugon. Bisan kuno nga nag-advance na iyang teknolohiya sa kagasubong man ang mga industriya nag-transform ang padayon sini iyang kamaturan nagapangibabaw nga mga Filipino workers no amo iya ang nagapabilin nga duso kag subong man naga-alay-ay sa pagpadulong or pag-move forward sa pungsod na Pilipinas. Kag lakip naman diriya banwa sa kabugusan sini nga kalibutan ni kiti kung lang taon sininimo sa bisan diin lang yang bahin sa kalibutan may Pinoy nga nagatrabaho. Lakip na sila diri banwa hindi lang yan kay trabaho sini banwa no kundi gina-recognize man sa bilog sini nga kalibutan nga ang mga Pinoy mga mapisan. Pinoy mapisan sa iban siniyang pungsod pero Pinoy matamad kung diri sa pungsod na Pilipinas. Now, do kalaway man siniya paminsaron nga mo sinang plastada banwa. Tisa karon amo ni ang ginakabig naton iyang maayong pinamatasan sang Pinoy nga mapisan. Grabe magsakripisyo for example sa mga overseas sa Filipino workers kung sa diin banwati ginabiyaan ang ila sini nga pamilya nagpadulong sa luwas sang pungsod why sila paryente to why sila sang kilala why man sang kasiguraduhan kung mayong ila sini nga tupan basta ang ila sini nga paminsaron magtrabaho para iya sa buwas damlag sa ila sini nga pamilya maglaluwasin na banwa ti diriya sa bahin sang pungsod na Pilipinas although nga ti medyo kulang kag masami nga nagapanawagan sang wage increase ang mga mamumugon but ang workforce naton diri banwa sa gihapon nagapabutyag nga ti ang Pinoy ang labing mapisan sa ikumparar nimo sa iban siniyang lahi sa bilog sining kalibutan. Naga-expectar ang pila ka mga workers sa mga biyan no nga mayara kung tani or pamatian man ang panawagan may kantanan sa sining wage increase subong nga Labor Day. No, pero ang payag diri sa Department of Labor and Employment nag-roll out na ini sila weeks earlier nga wala iya sang nationwide hike nga iga-anunsyar sa bulan sang Mayo particularmente during May 1 during the Labor Day. Ang dole mga kasimanwa nagpayag nga ang minimum wage adjustments magapadayon kag nagakadapat pa nga i-determinar sa regional level unless ang Congress magpasar sang layi
nga mayara sa pagmando sa national increase. Ang freedom of free workers, mga biyan, ang nagpanawagan, liwat nga nagpanawagan sa Congress nga ipasar ang 200 pesos across the board nga daily wage increase, samtang ang Trade Union Congress of the Philippines naman nagduso sa 5,000 pesos monthly wage subsidy para sa mga minimum wage earners. 200 pesos sa wage hike bill ang napasar naman sa Bahinsang House atong June 2025. Pero ang Congress nag-adjourn before pa man sa House and Senate ma-reconcile ang mga competing versions. So sa 200 pesos sa House versus 100 pesos sa Senate. Ang labor group naman nga kilusang Mayo 1 nagpanguna sa marcha sa Espanya Boulevard padulong sa Mindiola, Manila. Kag may mga protesta man nga nagaklinabo sa Central Luzon, Calabarzon, Bicol, Negros, Cebu, Panay, and Davao. Ginatawag ni Jerome Adonis ang May 1 bilang Day of Reckoning. Sa Metro Manila to 695 ang highest nga daily minimum wage. Ang lowest naman is 411 sa Bangsamoro Region. Sandi gani sa Ibon Foundation, gina-estimate sila nga average daily wage nationally ang yara sa 503, roughly 750 mga biyan. Ang short pa ya sa family living wage. Ang unemployment naman na nagmarka sa 5.1%. Mga biyan, nagnubo-nubo ini halin sa 5.8 sa January. Pero nagapabilin nga above 3.8% ang nagligad sini nga tuig. So about 5.84 million ka mga Pinoy ang underemployed. Kag ang iban sini iya nagapangita sang dugang trabaho kag dugang man sini iya nga sweldo Samtang ang pungsod sa aton sini nga mga kauturan nagapanawagan diri sa gobyerno nga kakson ang mga workers. Nagapanawagan sa pungsod sa gobyerno nga ang value-added tax sa fuel, electricity kag basic commodities ang kaksona. Ti ang koalisyon diri banwa nga ginabugusan sa Philippine Chamber of Commerce and Industry, the Employers Confederation kag pila pa ka mga major labor federations nagpandam sang rising cost sang essential goods nga kung sa diin nagabutang man sa alang-alang sa aton sini nga mga kabumbo sa magtimbang nga bahin sa bahin karon sang palangabuyan kag sumungman sang negosyo. Sa aton sini nga mga kasimanwa sa government side, ang Department of Labor and Employment mayara sa ginpanigayon sini nga job fair sa 88 sites nationwide kag mayara sang 11,500 ka mga job vacancies. Sa aton sini nga mga kuturan, ang job vacancy nga ni nagadipindi man ni kung masibo sa imo sini nga tinapusan kay kalabanan sini banwa sa mga job fair kung ano ang bakante sini nga posisyon sa ila kompanya, amo man sinang ginapangita nila. So may specific ini sila nga mga qualifications man dira nga ginapangita sa isa iya ka aplikante. Sa aton sini nga mga kabumbo, kung narikutan ka mo to, Bumbo Chris, kung do narikutan sila to sa job fair sa nga duli, dili nyo ipasa resume nyo sa Bumbo sa aton sini nga mga kauturan para nga i-remote aton sa aton sini nga mga tagpalamate. Oras naton 50 minutos na nakaligad sa tagna sini nga alas 11. Standby kay check nato ng balita ni Bombo Pauline Piliora. Ini may kantanan sa duwa ka mga suspitsado nga minor de edad nga nag-tripping pang buno. Natripan nila pag kagagibuno isa pag ka minor de edado.
sa aton sining mga kabombo, pero suno pa sa mga barangay official ining biktima medyo dungulis gid man kuno niya sa ilang lugar. Standby kay ang ginikanan sa duwa ka mga suspitsado sa pagpamuno nga minor de edad gin-surrender ini sila sa bahin karon sa Iloilo City Police Office. Para nga ti madisiplina hindi pa man pwede mapriso kung hindi sila mga minor de edad. So lang isagin lamang sila diri sa mga dapat himuon, i-rescue sila and then i-rehabilitate ini sila. Sa aton sining mga kasimanwa, anong dugang nga mga impormasyon nga natipon sa aton sining mga kopda ng mga Bombo reporters? Bombo Pauline, sa report, please go ahead. Gin-surrender tribong sang ginikana wa de edad nga ila diri nga kabataan nga ginatutok sa pagpangbuno sa Port San Pedro Iloilo City kahapon ini nga adlaw alas 6 na ini sang gabi mga Abril or sang Abril 30 2026. Ang biktima din kilala diri kay alias Ayan, nagaedad ini siya sang 17 anyos, residente diri sang Veterans Village. Samtang ining suspect naman amo ining duha ka 16 anyos. Sunod diri kay Police Captain Melchor Tolentino ang hepe sa Iloilo City Police Station 1 o kun ICPS 1. Iya diri gipayag nga pagkatapos sining insidente kahapon nga adlaw, gilayon ini sila nag-conduct man sa hot pursuit operation apang wala ining duha sa ila diri nga address sa syudad sang Iloilo pag nakalabot sa ila balay sa probinsya man diri sa Iloilo Bombacham kung sa diin gilayon man ini sila or gilayon man nga nag-coordinar diri ang ila man nga ginikanan kag surrender. Nagagwa karon diri sa investigasyon Bombacham nga nagapungko ini kuno ang biktima upod sa iya duha pa kaabyan kag nagahampang diri sang mobile game. Sang nag-agi ini duha ka suspect nagpalahog ini nga hambal nga nagbinugoy naman kamuda. Amo ni kuno ang hambal kining suspect Bombacham. Bangod kay kilala man ni kuno sang mga suspect ining isa sa duha ka abyan nga upod diri sang biktima, so nagalahog-lahog lamang ini sila kuno. Do na misinterpret ini Bombacham sining biktima kay do suno gani kahapon nga adlaw didto kay Jo Marie Galagate ang tanang commander sa Veterans Village na posible ay diri ginambal nga bag-o lang nakabalik sa lugar ining biktima agod nga magbakasyon ti hindi ini siya familiar sa duwa man diri ka suspect and ang nakakilala din dito is ang isa sa duwa man diri niya kaabyan posible kuno sa diri kay Police Captain Melchor Tolentino nga na-misinterpret sa biktima ang iniman nga mga tinaga rason nga nagpanglampos iniya sang 2x2 apang nakalitaw ining mga suspect pero nagbalos ini sila sang buno man diri Bombacham kung sa diin nakaagom diri sang pila sa nawala nga butkon ining biktima kagidayon na rin siya gindapatan sang first aid kag gindala diri sa ospital kag nakagwa man ini siya estable ang kondisyon Bombacham kag nakagwa na subong mano sa ospital. Samtang wala naman diri na recover ining kutsilyo naging gamit diri sang mga suspect. Pero as of now no kay bangod man kay mga minor de edad ining duwano ka 16 anyos o duwa diri ka suspect refer ini ang ilaman nga sa bahay ng City Social Welfare and Development Office o CSWDO tan-awon ini kung may discernment ini sila Bombacham nga nakadepende pero possible diba nag-go ini sila sa mga community service at the same time kung ipadala mo sa bahin niyo sa balay dalayunan diri man sa bahin sa siyudad sang Iloilo Bombacham. Ipabati bila nato ang ato ng interview kay Police Captain Melchor Tolentino ang hepe sa Iloilo City Police Station 1. Bali, pagkatapos sa pagkasabi sa pag-responde naton sa natabo nga kumusyon na nagresulta sa pagkapuno sa minor de edad sa area sa Port San Pedro, Iloilo, ilayon kita nag-conduct sa hot pursuit operation kay tungod yan nakapalayuan ang duha ka suspetsado no na-locate naton sa isa ka distrito sa isang Iloilo ang iyang balay temporaryo nga na-expiran pang wala sa dito kag fortunately man nagpulik man ang pamilya niya nag-cooperate ang pamilya kagabi kinabel sa pamilya no duha ka pamilya ini ang ilang
Mata ang minor de edad yung bulbado sa nga stabbing incident from the province Pagato del Iloilo kagabi alas 10 kagabi na turnover o na kag na-surrender nila ang ilang himata. Okay. Bali, after, sir, sa incident, nagpauli sila dayon sa ilang lugar sa Banwa? Posible kaya kapag abot dito sa aton yung team na nag-conduct ng pursuit operation sa area, isa ka doon ka-distrito, wala sila dito kag it was later found out nga sa province din sila kag may balay lang dahil sa city. Balik kagapon nilang natabo dito sa ining aton nga biktima kaupod sang duwa niya ka amigo. Pungko na sa kilid gampang sila Mobile Legend, actually one of the friends ang victim naton kilala sa nga suspect, so nagbugno. Nagbuya sa istorya bilang daw lahog malangutani siguro to, nagbinugoy naman niya muda, but it was siguro na misinterpret ang ato niya biktima kay hindi niya kilala to nagambal. Ang kilala iya sa niya upod, so gilayon niya nagkuha sang 2x2 pagilampusan ni nga ato ni suspetsado apang nakalikaw ini kag nakabalos, so limuto may dala siyang kutsilyo pag nabunan niya ini sa nawala nga butpon ini nga to na biktima gilayon ini nagpalagyoga daligin lagas pa niya man gani ni nga according sa aton man nga biktima kinlagas niya pa ini ang kwan ang suspect. Bali, by the way, sir, pila ni sila ka maggrupuhay sa kampo diri sang victim and sang kampo sang suspect? Turned out yung doon sa suspect, duwalan niya sila yung yaw po. Gabi pagkatapos ang insidente, may idea, nakita nga puro man minor ang duwa ka suspect. Nakigangot na kita gilila yun sa aton niya social welfare. Pag ginpa-medical ining duwa, pag subong turnover ini sa pisina sang CSWDO. Pao? Kumbo, Cham 3 Culture Filipino ang hepe diri sang Iloilo City Police Station 1. Madumduman kahapon ni adlaw na interview diri ni Bombo Jomar ang barangay Kagawa diri no si barangay Kagawa diri medyo Lopez kay pahayag na tikuno sa ining biktima kag ini kag may record kuno sang pagtawa paglapas matit sa curfew Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Pauline Dilipidipidora. This is Bombo Radio Philippines, the number one in the source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Paulina Piliora. Bantayan ang dugang sining mga balita kag impormasyon sa pagpanumbalik sa Bombo anay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay Biyernes, thank God it's Friday, kauno sa buwan ng Mayo taong 2026. Ngayong araw ay Labor Day, isang pagkilala sa sakripisyo at ambag sa lipunan
ng mga manggagawa sa buong mundo. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, abangan humamay ang mga serye ng kilos protesta isinasagawa kasabay ng araw ng paggawa. Ang pagtaas ng sahod at pagbabas ng presyo ng mga bilihin, nangungunang panawagan. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kinilala naman ng mga manggagawa ngayong 124th Labor Day. Repatriated overseas Filipino workers naman mula Middle East, inimbitahang makilahok sa job fairs. Sa ibang mga balita, ang Senate Majority nanindigang magpapatuloy pa rin ang impeachment trial kahit na naka-break ang mataas na kapulungan. Ang Armed Forces of the Philippines dumistansya naman sa umano'y sundalong hitman na kinuha umano ni Vice President Sara Duterte. Ang Philippine National Police nanindigang hindi kailangan ng loyalty checks para sa mga kapulisan. Sa provincial report, abangan din mamaya lumang public market sa may Pangasinan, muli hong nasunog sa ikalawang pagkakataon. Abangan din mamaya sa ating international news, United States President Donald Trump nagbantang bawasan ng United States troops sa Europe dahil yan sa Iran row. At sa sports balita, ang New York Knicks pasok na sa Eastern Conference Semis matapos tambakan ng 51 big points ang Atlanta Hawks. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Itinutulak ng ilang labor groups na huwag nang patawan ng buwis ang mga sahod na 50,000 pesos pababa bilang hakbang upang mas mapakinabangan ng mga ordinaryong manggagawa ang kanilang kita. Ayon kay Attorney Sunny Matula, ang chairperson ng Nagkaisa Labor Coalition at Pangulo ng Federation of Free Workers, panahon na upang ireforma ang sistema ng pagbubuwis sa sahod. Git niya, malaking tulong ito upang maibsan ang pasanin ng mga manggagawa lalo na sa harap ng tumataas na presyo ng bilihin. Patuloy ding umaasa ang mga grupo na may papasana ang legislated wage hike na 2 taon nang naantala. Anila, mahalagang maitaas ang sahod sa gitna ng epekto ng gyera sa gitnang silangan na nagdudulot nga ng pagtaas ng presyo ng langis at iba pang mga pangunahing bilihin. Habang sa panig naman ng Kilusang Mayo 1 at iba pang organisasyon ay magkaroon ng agarang tugon ang issue ng sahod tuwing may mga dumarating na krisis at huwag nang hintayin ang mahabang mga proseso sa regional level. Maliban dito, iginiit din ng mga labor leader na dapat aksyonan ng pamahalaan ang patuloy na kontraktualisasyon at iba't ibang kumpanya sa bansa na patuloy na nagpapahina sa seguridad sa trabaho ng bawat manggagawang Pilipino. Sa kaugnay din pong development, nanindigan naman ang pinakamalaking grupo ng mga employer sa Pilipinas na mas mainam ang pagbawas ng buwis kaysa pagtaas ng sahod kasabay ng panawagan para sa wage hike ngayong araw ng paggawa o Labor Day. Ayon kay Sergio Ortiz Luis Jr., Pangulo ng Employers Confederation of the Philippines, hirap na umano ang karamihan sa mga kumpanya dahil sa tumataas na gastusin kaya't hindi na nila kakayanin ang dagdag na sahod. Babalan niya, kung ipipilit ang wage hike, maaari itong magresulta sa pagkawala ng trabaho sa halip na makatulong pa sa employment. Ngayong taon, muli pong isinusulong ang panukalang 200 pesos na dagdag na sahod, lalo na't apektado ang mga Pilipino sa pagtaas ng inflation na umabot ng 4.1% o higit pa. Noon pong Marso, dulot ng global factors tulad ng krisis sa Middle East. Sa halip, iminungkahi ni Ortiz Luis na bawasan ang excise tax at value-added tax sa fuel o sa petrolyo upang agad na mapababa ang presyo ng mga bilihin at serbisyo. Anya, ang ganitong hakbang ay magkakaroon ng mas malawak na epekto dahil sa mababawasan ang operational cost ng mga negosyo at makatulong din sa pag-stabilize ng presyo sa lokal na merkado. Karagdagan pang balita sa pagunita ngayong Labor Day, suportado ng ilang senador ang panawagan para sa konkretong hakbang upang maprotektahan ng mga manggagawa na hirap na sa mataas na presyo ng bilihin at mababang sahod. Ayon kay Senator Francis Kiko Pangilinan, ang patuloy na pagtaas ng presyo ng langis, pagkain at pamasahe ay halos inuubos na ang kita ng mga pamilya. Kaya anya, suportado niya ang panawagan para sa wage increase dahil ito anya ay hindi awa kundi hustisya. Binigyan din ng senador na dapat lumikha ang gobyerno ng mas maraming dekalidad na trabaho at ayusin ang mga sistemang nagpapabigat sa gastusin ng mamamayan. Samantala, sinabi naman ni Senator Jinggoy Estrada na dapat hindi lang papuri ang ibigay sa mga manggagawa kundi mas matibay na suporta tulad ng subsidiya at iba pang ayuda upang maprotektahan ang kanilang kabuhayan. Sa hiwalay na pahayag, itinulok naman ni Senator Sherwin Gatchalian ang pag-amyenda sa Magna Carta for Public School Teachers upang mapalakas ang proteksyon, benepisyo at kondisyon sa trabaho ng mga guro. Ayon sa datos, mahigit 49 million Pilipino ang mga mayroong trabaho habang milyon pa rin ang walang trabaho o naghahanap ng dagdag na oras ng pagkakakitaan.
Itinuro naman ni Batangas Representative Leandro Levistes, Executive Secretary Ralph Recto na munoy humaharang sa pagnanais ng maraming mambabatas na may taas ang sahod ng mga manggagawa sa buong Pilipinas. Isang mensahe na nilabas ni Leviste ngayong Labor Day, sinabi niyang nararapat lamang na pangalanan ngayong araw ang humaharang sa dagdag sahod ng mga manggagawa. Naipasa na sana anya ng Kongreso ang karagdagang minimum wage noong huling araw ng 19th Congress, pero ayon kay Leviste, sinabihan umano nitong si Secretary Recto ang Senado na huwag itong ipasa. Si Recto ay nagsilbi pa roon bilang Secretary of Finance. Dagdag pa ng bagitong mambabatas, ngayong may panukalang batas si Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando para i-abolish ang provincial wage rate at pumirma na ang karamihan sa mga miyembro ng Kamara de Representantes para suportahan ito. Hindi ito inaaprubahan dahil ayaw daw ni Recto. Suportado rin anya ng halos lahat ng House members ang pagbaba ng value-added tax. Gayunpaman, sinabihan umano siya ng committee chair na hindi ito pinagbobotohan dahil tutol dito si Executive Secretary Ralph Recto. Hayagang tinukoy ni Levistes si E.S. Recto na umano'y humaharang sa pagtaas ng sahod ng mga manggagawa at ang pagbaba o tuluyang pagbaba ng buwis. Ngayong Labor Day, pangalanan natin ang humaharang sa dagdag sahod ng mga manggagawa. Naipasa na sana ng Kongreso ang karagdagang minimum wage noong huling araw ng 19th Congress. Pero sinabihan umano ni Finance Secretary Ralph Recto ang Senado na huwag itong ipasa. Ngayon, may panukalang batas si Kong Eli San Fernando para i-abolish ang provincial wage rates. At pumirma na ang karamihan ng mga kongresista para suportahan ito. Pero hindi ito inaaprubahan dahil ayaw umano ni Executive Secretary Ralph Recto. Suportado rin ng halos lahat ng kongresista ang pagbaba ng VAT. Pero sinabi sa akin ng ating committee chair na hindi ito pinagbobotohan dahil tutol dito si E.S. Ralph Recto. Pangalanan natin ang humaharang sa pagtaas ng sahod at pagbaba ng buwis para hindi na ito kayang harangin ng hindi nagpapaliwanag sa harap ng sambayanang Pilipino. Bahagi po yan ng paliwanag at pahayag nitong si Batangas Representative Leandro Leviste. Sa kasalukuyan, wala pa pong inilalabas din na kasagutan ang Executive Secretary, si Secretary Ralph Recto. Sa bahaging itong mga kabobot Star Nation, kuha pa tayo ng mga balitang tinutukan ng ating news team. Itong kilos protesta ng mga progresibong grupo, mariing nanawagan ng taas, pasahod at seryosong tugon ng gobyerno sa krisis. May-report dyan si Bombo Grant Hilario. Yes, Bombo Jai, Bombo Genesis, matyaga nagsagawa ng kilos protesta ang iba't ibang progresibong grupo at samahan niyang araw ng manggagawa. Sa kabila ng matinding init ng sikat ng araw, hindi nagpatinag ang libo-libong manggagawa na ipanawagan ang mga kahilingan sa kanilang mga hinaing. Pangunahing hiling ng karamihan sa kanila ang aumento sa pasahod sa mga manggagawang Pilipino sa bansa. Anilay hindi sapat at hindi na napapanahon ang nakatakdang pasahod sa mga empleyado ngayon at lalo na may kinakarap pang krisis sa Pilipinas. Kung kaya't get ni Joshua Mata, Secretary General ng Sentro ng mga Nagkakaisa at Progresibong Manggagawa, na dapat mayroong konkretong solusyon ang pamahalaan hinggil rito. Bukod raw kasi sa taas pasahod, mayroon pang iba na maaaring gawin o patupad ng gobyerno, ma-resolve lamang ang hirap na nararanasan ng mga manggagawang Pilipino. Ating pakinggan si Joshua Mata, ang Secretary General ng grupong Sentro ng mga Nagkakaisa at Progresibong Manggagawa. In this particular crisis that we have right now, the situation is that we have a deep crisis politically, economically. Our problem is that yung gobyerno natin has no clear response sa crisis natin. Meron na ba kayong narinig? Parang wala talagang naririnig ang mga mamayan sa response ng gobyerno. Ang meron sila ay papatsi-patsing mga policies na sa tingin namin nakakatulong pero hindi sapat kung gusto natin talagang umahon ng sama-sama. And that's the reason why we're marching today, not only to demand a comprehensive response sa crisis na ito, which would include wage increase, but also to demand that everyone should sacrifice. No? Naniniwala si Joshua Mata na matagal ng paso ang hiling na 200 pesos taas pasahod sa mga manggagawang Pilipino. Aminado siya na ang 200 aumento sa pasahod ay hindi na sapat. Ngunit sinabi din niya na makatutulong pa rin sa mga minimum wage earners para makarecover sa mga gastusin sa kanilang mga buhay. Muli si Joshua Mata, ang Secretary General
ng grupong sentro na managkakaisa at progresibong manggagawa. Well, the call for wage increase is actually long overdue. As you know, nung 19 Congress pa lang, dinimanda namin, and we have almost won yung pagkakaroon ng 200 pesos nationwide increase sa minimum wage. Unfortunately, no, just before ito ay pumunta sa Bicameral Conference Committee, nag-step in po Malacanang at no other than the President himself killed the bill. That's the problem. So this has been long overdue. And the call for wages is not only because of the current crisis, but because historically, lahat ng mga minimum wages sa buong Pilipinas ay below the poverty threshold. No? And that's the reason why we're reviving the call for 200 pesos. 200 pesos is not enough, to be honest. It's not even wage increase. It's actually wage recovery. But 200 pesos would allow our minimum wage earners in almost all regions, except probably for 3 or 4, to receive minimum wage that's above the poverty threshold. Right now, all minimum wage levels are receiving the below poverty threshold. Hiniing naman ang Chairman Emeritus ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino na si Calio Didi Guzman na hindi na pakikinggan umano ang boses ng mga manggagawang Pilipino. Hiling niya na mabigyan pansin at seryosong matutukan ang paglilingkod ng gobyerno sa taong bayan tulad ng regularisasyon, pagbuwag sa provincial rate at iba pa. Atin naman pakinggan si Calio Didi Guzman, ang Chairman Emeritus ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino. Para sa kapakanan ng sambayan ng Pilipino, huwag puro mga kapitalista at huwag mga korporasyon ng langis ang papaboran. Ang tungkulin ng gobyerno ay paglingkuran ang manggagawa. Pero sa mahabang panahon, mula nung ako'y sumama sa protesta, kung ano yung sinisigaw namin hanggang ngayon ay yung pa rin ang sinisigaw namin. Yung sahod hanggang ngayon mababa pa rin. Yung kontraktualisasyon ayaw pa rin gawing regularisasyon. Yung provincial rate matagal na namin hinihingi, ayaw pa rin tanggalin. Puro para sa interes ng kapitalista ang kailang pinoprotektahan. Kaya lalabas ay hindi mo masisisi kaming mga manggagawa na magsabing ang gobyernong ito ay gobyerno ng malaking kapitalista, hindi ng masang Pilipino. Dahil walang nababago, walang tinutugunan sa aming mga kahilingan. Sa kabila ng init ng araw at tirik ng panahon, patuloy na nagtipon-tipon ng mga manggagawa at iba mga grupo dito sa lungsod ng Maynila. Ito po si Bombo Grant Hilario para sa the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Dako naman ho tayo dyan sa may Palasyo Malacanang at kinikilala daw ho ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. o binigyang pagkilala ni Pangulong Marcos yung pong mga manggagawa ngayon pong ika-124 na araw ng paggawa. Ang mga napauwi na overseas Filipino workers mula ho doon sa gitnang silangan, inimbitahan din na makilahok sa mga serye ng job fair. May update dyan si Bombo Isa Cotoner. Yes, Bombo Genesis, Bombo Jai, kinilala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga manggagawang Pilipino kasabay ng pagdiriwang ng 124th Labor Day. Ngayong araw yan, May 1. Sa kanyang mensahe, kinilala ng Pangulo ang sipag, tiyaga at sakripisyo ng mga manggagawa na anay nagsisilbing lakas ng bansa. Binigyan din niya na mahalaga ang papel ng bawat manggagawang Pilipino sa pagpapatatag ng mga pamilya at sa patuloy na pag-unlad ng ekonomiya. Ayon sa Pangulo, nananatiling prioridad ng pamahalaan ang paglikha ng mga mas marami at mas delikalidad na mga trabaho at pagpapalakas sa proteksyon sa mga manggagawa at ang pagbibigay din ng mas maraming oportunidad para sa lahat. Anya, sa kabila ng pagbabago ng teknolohiya at industriya, nananatiling mahalaga ang ambag ng manggagawang Pilipino sa pagpapatakbo ng bansa at maging ng pandaigdigang ekonomiya. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bilang pagkilala sa inyong pagsisikap, sa inyong sakripisyo at pagpupunyagi, nandito po kami upang ilapit ang serbisyo ng pamahalaan sa ating mga kababayan. Dama po namin ang hirap na pinagdadaanan ng ating mga manggagawa. Lalo na ngayon na tumaas ang presyo ng langis, ng kuryente at ang mga bilihin. Ngunit hindi po kami tumitigil sa paghahanap ng mga paraan upang dumami pa ang trabaho, ang kabuhayan at ang mga oportunidad para sa ating lahat. Kasabay nito,
Magkakaroon ng malaking oportunidad naman para sa mga naghahanap ng trabaho ngayong araw ng paggawa matapos i-anunsyo ng Pangulo na aabot sa 150,000 job vacancies ang iaalok sa 94 na job fair sites sa iba't ibang bahagi yan ng bansa. Layunin ng hakbang na magbigay ng mas maraming pagkakataon ng mga Pilipino na makahanap ng trabaho at makapasok sa iba't ibang industriya. Inaasahang lalawakan ito ng maraming kumpanya na mag-aalok ng mga bakante para sa local at overseas employment. Muli, ang tinig ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ngayong araw ng paggawa, naghahandog tayo ng job fair sa buong bansa kung saan mahigit 150,000 trabaho ang pwedeng ma-applyan. Gaganapin ang mga job fair na ito sa 89. Oh no, it is 94. 94 na lugar sa iba't ibang lugar ng bansa ng 1 hanggang 2 araw hanggang sa katapusan ng Mayo. Samantala, hinikayat din ng Department of Labor and Employment ang mga overseas Filipino workers na kamakailan lamang ay nakabalik na mula sa gitnang silangan na samantalahin ng mga job fair na isinagawa sa iba't ibang bahagi ng bansa bilang bahagi ng pagdiriwang ng Labor Day. Ayon kay DOLE Assistant Secretary Leonard Serrano, bukas sa mga job fair para sa mga naghahanap ng local at overseas employment opportunities. Anya, layunin ng ahensya na mabigyan ng alternatibong hanap buhay ang mga repatriated OFWs at iba pang naghahanap ng trabaho. Umaasa rin ang kagawaran na malalampasan ngayong taon ang bilang ng mga aplikantong natanggap agad sa trabaho kumpara noong nakaraang taon. Sa pagdiriwang ng Labor Day, muling binigyan diin ang mahalagang ambag ng manggagawang Pilipino bilang pundasyon ng patuloy na pagbangon at pag-unlad ng bansa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita, mga kabombo at Star Nation, iginiit ni Senate Pro Tempore Panfilo Ping Lacson na magpapatuloy ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte kahit pa mag-break ang sesyon ng Senado dahil hiwalay umano ang tungkulin nito bilang impeachment court sa regular na paggawa ng batas. Ayon kay Senator Lacson, tuloy-tuloy ang proseso sakaling maisumite na ng Kamara ang articles of impeachment. Hindi raw maantala ng sine die adjournment o pagtatapos ng sesyon ang pagdinig sa kaso. Kaya inaasahang magpapatuloy ang trial kahit nasa recess ang mga senadora. Binigyan din niya na handa ang Senado sa aspeto ng logistics at pondo na may nakalaang 27 million pesos para yan sa impeachment proceedings. Sa ngayon, humigit kumulang 500,000 pesos pa lamang ang nagagamit, karamihan mula pa sa mga paunang paghahanda noong nakaraang taon kabilang ang pagbili ng judicial robes para sa mga senator judges. Ipinaliwanag din ni Senator Lacson na ang impeachment court ay may sariling proseso at schedule. Hiwalay yan sa legislative calendar kaya walang magiging hadlang ang break sa pagpapatuloy ng paglilitis. Samantala nakasalalay pa rin ang susunod na hakbang sa House of Representatives na inaasahang magpapasya kung ipapasa sa plenaryo ang articles of impeachment. Isang kritikal naman na hakbang yan bago tuluyang umusad ang kaso sa Senado. Kampante naman ang batikang abogado na si Attorney Lorna Capunan na magre-resulta sa conviction ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte kung sakaling tumuloy ito sa full trial. Ayon sa abogado, solido ang mga ebidensyang naipresenta sa House Justice Committee at tiyak na mas marami pang ebidensya ang may haharap ng prosecution panel kung itutuloy ang kaso sa paglilitis. Nakaangklaan niya ang mga ito sa public records at authentic documents mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan tulad ng National Bureau of Investigation at Anti-Money Laundering Council at iba pa. Inalimbawan ni Attorney Capunan ang naging pagbabanta ni Vice President Sara sa buhay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung saan nagawa ng National Bureau na makalikom ng maraming dokumento laban kay Vice President Sara at hindi lamang testimonial kundi pawang public records na na-authenticate din ng naturang ahensya. Ang naturang issue pa lamang anya ay sapat na para sa conviction lalo na kung maipresenta ang lahat ng ebidensya sa isang full trial. Kasabay nito ay nagpahayag din ng kahandaan si Attorney Capunan na maging bahagi ng prosecution team laban sa pangalawang Pangulo. Anya, nagboluntaryo siyang maging bahagi ng legal team na bubuo sa prosecution panel sana sa naunang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte na anya ay bahagi ng kanyang voluntary service para sa mga mamamayang Pilipino. Dumistansya naman ang Armed Forces of the Philippines ukol sa posibleng pag-hire ni Vice President Sara Duterte ng sundalong hitman.
Matatandaan mga kabombo, isa ito sa mga naging revelasyon sa pagdinig ng House Justice Committee matapos talakayin ng komite ang naunang pagbabanta ng Vice Presidente laban kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at former House Speaker Martin Romualdez. Sa naturang pagdinig ay ipinunto ng National Bureau of Investigation na may posibilidad na kumausap talaga si Vice President Sara Duterte ng isang hitman mula sa kanyang security protection na nooy binubuo ng mga aktibo at retiradong sundalo tulad ng nabanggit ng Vice Presidente sa kanyang banta. Sa isang pahayag, binigyang linaw ng Armed Forces of the Philippines na ang naturang aligasyon ay hindi sumasalamin sa buong hanay ng militar. Kasabay nito ay hiniling din ng Armed Forces sa publiko na iwasan muna ang pagpapakalat ng mga speculation hinggil sa posibleng pagkakadawit ng isang sundalo habang wala pang pinal na resulta ang isinasagawang investigasyon ng nasabing bureau. Binigyan diin ang hukbo na nanatiling tapat sa chain of command at profesional ang mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines. Kung babalikan ay naunang binuwag ng Armed Forces ang Vice Presidential Security and Protection Group noong nakalipas na taon. Meron na ho tayong 22 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nanindigan naman ang Philippine National Police na hindi na kailangan pang magsagawa ng loyalty check sa buong kapulisan o sa mga pulis sa buong bansa. Ito ay sa kabila ng napaulat na issue ng umunoy military-backed na people power. Ayon kay Philippine National Police spokesperson Brigadier General Randolph Tuanyo, natiling tapat sa saligang batas ang buong organisasyon sa ilalim ng pamumuno ni Philippine National Police Chief, Police General Jose Melencionar Tates Jr. Natili rin anya ang katapatan ng mga miyembro ng pambansang pulisya sa kanilang sinumpaang tungkulin nang pumasok sila bilang mga tagapagpatupad ng batas. Giit ni General Tuanyo, hindi makikibahagi sa anumang isyong politikal ang pulisya at hindi rin makikialam sa mga usapan o talakayan ng mga sumusuporta sa sinumang politiko. Dinilinaw naman ng spokesperson ng Philippine National Police na walang namumonitor ang pulisya na anumang pagkilos mula sa mga retiradong opisyal ng militar, kaugnay pa rin ito. At wala rin silang nakikitang banta na kaugnay ng naturang usapin. Samantala, iginiit naman ni former Integrated Bar of the Philippines President Domingo Cayosa na hindi mababago na desisyon ng Supreme Court ang kahulugan ng salitang forthwith na nakasaad yan sa 1987 Constitution sa kabila ng paglilinaw nito na nangangahulugan ito ng within a reasonable time. Ayon kay Attorney Cayosa, na natiling forthwith ang ginagamit sa konstitusyon at hindi ito mapapalitan ng anumang interpretasyon o opinyon ng Korte Suprema. Anya, sa karaniwang kahulugan at sa opisyal na salin sa Filipino, ang ibig sabihin nito ay agad-agad. Dagdag pa niya, nasa Senado pa rin ang kapangyarihan na magtatakda kung kailan sisimulan at paano isasagawa ang impeachment trial bilang impeachment court. Sinabi rin ni Attorney Cayosa na hindi gaanong nakakatulong ang desisyon ng Korte Suprema sa pagtukoy ng eksaktong timeline ng proseso dahil nananatiling bukas sa interpretasyon ang reasonable time. Gayunman, bukas anya ang pahayag ni Senate President Vicente Tito Soto III na kikilos agad ang Senado sa sandaling maipadala ang articles of impeachment dahil mas naayon ito sa diwa at layunin ng konstitusyon hinggil sa mabilis na pag-aksyon sa mga kasong impeachment. Meron na ho tayong 24 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Update ho tayo mga kaumbo sa mga nangyayaring mga serye ho ng mga protesta ngayon pong araw at iba pang mga kaugnay na usapin kung kanina. May update ho tayo mula sa Philippine National Police. Makibalita rin po tayo sa may Metropolitan Manila Development Authority. Kasama ho natin ang nagsisilbing General Manager ng Metropolitan Manila Development Authority at dati pong Chief ng Philippine National Police, General Nicolas Torre III. Magandang araw sa inyo and welcome sa Bombo Radio Philippines. General, si Bombo Genesis at Bombo Jai po ito. Okay, balikan po natin mamaya ang linya ni General Torre, mga kabombo. Kaugnay pa rin po ito doon sa ilang mga usapin. Isa ho dito, yun pong pagbabantay ng Metropolitan Manila Development Authority and may ilan din pong issue tungkol ho doon sa kung babalikan po natin mga kabombo, ilang taon na rin po ang lumipas mula ho noong aresto ng Philippine National Police ang sinasabing head ng isang malaking religious organization na nakabase dyan sa may bahagi po ng Davao, si Pastor Apollo Kibuloy, at meron pong nangyari ho noon na pag-aresto or doon sa nangyaring pag-aresto, meron pong mga quote-unquote humarang doon sa Philippine National Police na nagsagawa ho sana ng pag-aresto. Umabot yan ng mga hanggang 16 na araw. So ang ginawa ho ng Philippine National Police ay sinampahan po nila ng kaso itong isa o ilan sa mga humarang
sa nangyaring police operation. So meron na pong resulta ho dito or may ruling na po dito ang isang korte dito sa Metro Manila kasi inilipat po dito yung hearing. Magandang araw humuli at welcome back sa Bombo Radio Philippines, former Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III, sir. Magandang hapon, sir, at magandang hapon sa inyong mga tagapakinig. Thank you so much for joining us, Bombo Genesis at Bombo Jai ho ito. Unahin ko po siguro muna yung topic, General. Kayo po bilang General Manager ng Metropolitan Manila Development Authority. Sa kabuuan po ng Metro Manila, ngayong araw na ito, Labor Day, kamusta po yung monitoring ho natin sa kabila po ng mga serye ng protesta, sir? Well, dumadaloy naman ang ating trapiko, pero ito ay may mga portion na may mga pagbibigat sapagkat may mga gawain po ang DPWH na sinamantala nila ang long weekend para i-full blast ang kanilang EDSA repair at reblocking. At sa paligid naman ng Malacanang, may mga ilang kalsada ang isinarado in anticipation and in accordance to the request of our security and police forces para sa anticipation dito sa mga Labor Day rallies. Parang may mga area yata na hindi mga dapat pagsasagawan ng rally pero meron pa rin pong nagsagawa ng rally ngayon, General? May na-monitor kayong ganito? Lagi naman pong ganyan at kahit na hindi natin bigyan ng permit gaya ng Welcome Rotonda, talaga namang may mga nagra-rally dyan. At hinahayaan na lang natin at tinutulungan na lang natin ating mga kababayan na at least marinig ang kanilang mga hinaing dahil yan naman ang cornerstone ng democracy. At the same time, ang ating mga kababayan naman na hindi naman nakikisali sa kanilang mga protesta, ay makagalaw ng malaya at ng walang blockade at walang nakaharang sa kanilang mga daanan. Sapagkat sila ay dumadaan lamang sa mga kalsadang yan at ang karamihan dyan ay hindi naman talaga nakastay dyan sa lugar. As of now, wala naman tayong naituward pa o naitala na anumang untoward incident, General? Wala pa naman po. Sa kabutihang palad, wala pa naman po. May mga minor lang na mga confrontations pero nothing to be really alarmed at ito naman ay nasisecure ng ating mga tauhan sa ground. Bago ako dumako doon sa isa pang usapin na General, may konting follow-up lamang si Bombo Jai. Okay, General, sa inyong pananaw, ano po yung mga kinailangang immediate reforms when it comes sa urban mobility na direktang nakakaapekto sa ating working class dito sa National Capital Region? Tatlo po palagi ang aming tinitingnan pag sa urban mobility. Number one, siyempre ang infrastructure. Kaya nga talagang isinusulong natin together with the DPWH ang mga protected bike lanes. Talagang ang bike lanes na protected ay hindi lamang yan dekorasyon o hindi lamang yan afterthought, kundi part talaga ng ating urban design para sa active mobility, mga nagbibisikleta at mga naglalakad. So kasama na dyan bike lanes at saka yung sidewalk. Pangalawa ay pulisiya. Kailangan natin ayusin talaga ang pulisiya na nagpoprotekta dito sa ating mga users ng urban mobility. At ang pangatlo ay culture change talaga ang ating sinusulong dito kasi kailangan maintindihan ng ating mga kababayan na dapat inclusive ang ating mga kalsada. Hindi lamang ito para sa mga motorista na gumagamit ng mga sasakyang di gasolina at di kuryente, kundi para rin sa mga human-powered at saka mga naglalakad at wala talagang ginagamit na machine, kundi maglakad dyan sa ating mga kalsada. And sa inyong monitoring and assessment ngayong Labor Day and sa mga rally na witness natin, General, ano yung mga malalaking adjustments? May nakita po ba tayong malalaking adjustment kumpara noong nakaraang taon? Wala naman gaano, ma'am. Nagkataon lang na may mga request ng ating security forces kaya may mga ilang kalsada sa paligid ng Malacanang na ating isinarado sapagkat may mga na-monitor sila, may information sila dito sa mga rally na mas maganda nang i-preempt na lang, wag nang palapitin pa sa Malacanang dahil ito naman ay dapat nandito lang naman talaga sa mga lugar na sila kung saan sila ay may nabigyan ng permiso. Okay, Bombo Jen? Okay. General, dako tayo dun sa isa pang issue. Medyo matagal-tagal na rin po yung nangyari na pag-aresto ho ninyo kay Pastor Kibuloy. And I understand na meron po kayong sinampahan ho na ilang individual or ang Philippine National Police nagsampa po ng kaso laban sa ilang mga individual na nagtangka noon na humarang doon sa police operation ninyo na inabot ng hanggang 16 na araw. Baka pwede ho ninyo kaming bigyan ng kaunting context tungkol ho rito kasi may ruling na ho yata ang Quezon City doon sa isa pang kaso against dito sa isang kinasuhan ninyo na si Eduardo Corda, General. Opo, si Eduardo Corda po isa sa mga leader na ng mga
supporters ni Apollo Kibuloy na hinarangan nila kasi actually ang National Highway sa harap ng airport ng yung Davao International Airport. Kaya talagang walang nakadaan ng more than 24 hours doon sa National Highway sapagkat talagang nilagyan nila ng mga crane, mga truck, at talagang hinarangan nila dahil ang kanilang pinoprotesta sinasabi nila na wala naman daw si Kibuloy doon sa compound at bakit daw ang mga pulis hinahanap siya. Which after 16 days, na-prove naman natin na mali sila at talagang totoo na nandun talaga si Kibuloy at naaresto nga natin doon. Kasama ang kanyang lima pang mga accused, co-accused sa kasong human trafficking, mga non-bailable crimes yun. So, hinuli natin ito, among others, mga 21 kung nakalimutan ko kung ilan talaga ang, hindi ko na matandaan kung ilan eksakto ang mga nahuli namin doon. Pero more than 20 ito sila. Pero itong si Corda kasi, isa sa mga leaders talaga. Kaya na-fast track ang kaso niya kasi kitang-kita ang kanyang naging papel dito. So, naglabas ng desisyon ang Quezon City Metropolitan Trial Court at siya ay pinatulang guilty sa kaso naming illegal assembly. Pero naman, kung tutuusin, pagaan nga lang. Pero yun nga, ang sa atin lang dito, pagaan lang. 4 na buwan lang naman ang kanyang sentensya. At ito naman ay probationable. Pwede nga siyang hindi makapasok sa kulungan or hindi makulong sa nangyaring to. Pero sa atin lang, gusto lang nating i-emphasize dito, kaya pinost ko yun, na hindi ito pagse-celebrate o hindi naman ito paghihiganti, kundi paalala lang na ang batas ay batas. Pero at the same time, parang may mga final din yata sa inyo noon, General, including some of your men. Ano nang nangyari dito, sir? Hindi lang po sa my men, sir. Ang dami namin pinailan nila ng kaso. Mga 200 kami. Lahat ng mga nandun sa listahan ng mga operating elements na nakuha nila sa mga official reports ay sinampahan nila ng kaso. Kaya nga ako hanggang ngayon, kahit na-retired na sa PNP, wala akong ni singkong duling na kuha pa mula sa aking retirement benefits. Maalala ko kahit si Secretary Abalos din yata noon, part doon sa mga na-filean ng kaso. Pangalawa pa po dito, General, doon sa isa po ninyong post lately, may nababanggit kasi si Senator Antonio Trillanes IV na yung mga properties ng Kingdom of Jesus Christ ay possibly under din possibly properties ng pamilya Duterte. And then sa isang post ninyo nababanggit kayo na dapat maimbestigahan din ito dahil parang yun din yata yung leaning ng inyong paniniwala. Tama ho ba? Ang sinasabi ko lang po regarding doon sa interview ni Senator Trillanes sa ANC nung isang araw na siya ay in-interview, na-mention niya kasi doon na baka hindi kay Kibuloy at may ibang may-ari ang mga properties gaya ng aeroplano, helicopter at ang mga malalaking gusali na nandun sa loob ng KOJC. Ang sa akin lang, ang opinion ko lang, naniniwala ako sa opinion niya na posibleng may ibang may-ari sapagkat hindi ka panipaniwala na ito ay mararaise ni Kibuloy gamit ang kanyang relihiyon. Kasi hindi naman talaga totoo na marami o milyon-milyon ang kanyang mga supporters sa buong mundo or kahit na sa Davao. Kasi ang contention ko lang doon is that nung 16 days na nandun kami sa loob ng KOJC na hinahanap namin si Kibuloy dahil talagang nagtago sa underground, wala naman kaming nakita na kanyang mga supporters na milyon-milyon, kundi yung mga tao lang na maiingay at magugulo doon sa loob ng KOJC. Mga babae nga lang mga babae nga lahat ang mga nandun at pagkatapos halos lahat ay babae ang nandun ng mga supporters niya dahil ang mga kalalakihan ay nag-abandon. At nung first day pa lang, yung mga nakatira doon sa basement niya ay nagsialisa na at hindi nagsibalikan sapagkat nakita naman nila siguro ang futility ng ginagawa ni Kibuloy. So it doesn't necessarily mean na yung mga properties na yon ay kay Duterte tulad po ng ina-allege ni Senator Trillanes? Hindi po. Hindi sa part ko po. Sa ganun sa akin, wala po akong ebidensya na masasabi na ito ay kung sinong tunay na may-ari. Pero ang sa akin lang na nire-raise is that malaki ang probability na hindi talaga kay Kibuloy yan dahil hindi niya kayang erase ang mga property na yan kung ang pag-uusapan lamang ay ang kanyang relihiyon. Kung ang source ay ang mga donation, halimbawa, kung ano pa mang fundraising activities ng relihiyon niya at ng kanilang mga members, sapagkat wala akong nakikita ganun karaming members na meron si Kibuloy.
Okay, Bombo Jai, with your follow-up ka, General. General, pahabol ko lang, kasi naisin malaman ng ating mga listeners and viewers ngayon, kayo po yung nanguna doon sa pagpapahuli kay former President Rodrigo Duterte noong March 2025, and we can see here the development sa International Criminal Court na 100% na uusad itong kaso. Ano po yung masasabi niyo dito, General? Sa akin na po dyan is, ang role ko po sa lahat ng yan ay i-serve ang warrant. Yan ang duty ko dahil ako ang chief ng CIDG during the time, at dalhin ang akusado sa jurisdiction ng korte. At yun ho, hindi po para ako ang mag-judge sa kaso na yan. Ang sa akin lamang ay gawin ang duty ko para makapagsimula na ang proseso ng batas para marinig ang bawat panig at maibigay ang hustisya sa kung sino nangangailangan ng hustisya. Okay, thank you so much, General. Bombo Chen? Sa ngayon, sir, kapag may mga ganitong, like nung nakalipas na hearing, pinapanood din ho ba ninyo yung hearing against kay former President Duterte? Nanonood po ako sapagkat may probability kasi baka ipatawag tayo ng korte sapagkat may role nga tayo sa naging kaso. Kaya kailangan din nating i-abreast ang sarili natin sa mga nangyayari. And what do you think? Doon po sa, halimbawa, doon sa mga ipresenta ko ng prosecution noon, ng mga ebidensya, sir? Well, sa akin ho, gaya ng sinabi ko, hindi po para ako mag-judge at mag-assess ng evidentiary value ng mga ipinresent ng mga prosecution. Nasa sa inyo po nasa atin lahat, may kanya-kanya tayong opinion regarding that matter. Sa akin lang talaga, ay talagang in-execute natin ang ating duty, no matter who is involved. One last follow-up ba, General, kasi nung last na nakausap po namin kayo, may nababanggit tayo na hanggang ngayon parang sinusundan pa rin kayo ng mga pagbabanta ng ilang supporters ni former President Duterte. Hanggang ngayon, meron pa rin pong ganito, General? Natural lang po yun, sir. At natural at maintindihan naman natin ang kanilang mga damdamin sapagkat na ano nga naman ang magawa natin. Talagang kailangan nating sundin ang proseso ng batas, gawin ang ating trabaho na i-enforce ang warrant at dalhin sa ICC ang dating presidente na kanilang iniidolo. So, naintindihan ko ang kanilang mga damdamin regarding that matter. At yan naman ay okay naman at welcome development yan sapagkat isang indication yan na talagang ang demokrasya sa bansang ito ay gumagana at nakakapaghayag ng kanilang mga saloobin ang mga tao ng malaya. Okay. Thank you so much for joining us, General. Ingat po kayo, sir. Maraming salamat din po, sir. Ang dati pong nagsilbing Chief ng Philippine National Police at kasalukuyan pong General Manager ng Metropolitan Manila Development Authority, 4-star General Nicolas Torre III. Nagatid po sa atin sa oras na 22 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Sa ibang mga development ho tayo, pinasinungalingan ni Manila 3rd District Representative Joel Chua ang alegasyon ni Davao City Representative Paulo Duterte na tinakot ang mga miyembro ng House Justice Committee para lamang suportahan ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Una kasing sinabi ng dating presidential son na tinatawag umano ang mga chief of staff ng mga mambabatas upang hilingin sa kanila na bumuto para sa impeachment. Kung hindi anya tatalima ang mga mambabatas ay babalaan umano ang mga ito na tatanggalan sila ng buong pondo para sa kanilang distrito. Giit naman ni Representative Chua, walang nangyayaring blackmail o sa pagtalakay ng komite sa impeachment complaints laban sa pangalawang Pangulo. Binalikan ni Chua ang mga serye ng petition na inihain ng kampo ng pangalawang Pangulo sa korte para lamang hindi matuloy ang hearing. Kasama na ang paghahain din ng kaso laban sa mga miyembro ng komite. Para sa mambabatas, wala nang ibang ginawa ang kampo ng mga Duterte kundi punahin ang pagdinig at gumawa ng mga paratang ngayong hindi naman nakikibahagi ang mga ito noong binigyan sila ng pagkakataon na dumalo sa mga serye ng hearing. Sa mga balita pang tinutukan ng ating kasamahan, itong kilos protesta ng mga ilang grupo na manggagawa isinagawa ngayong araw ng paggawa. May report si Bombo Angelo Aganan. Bombo Jai, Bombo Genesis, nagsagawa ng kilos protesta ang ilang grupo ng mga manggagawa ngayong Labor Day kung saan iginiit nila ang panawagang dagdag sahod at pagbaba ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Bandang alas 9 nga ng umaga nang magsimula ang marcha mula sa Espanya, dumaan sa Murayta at Recto at nagtapos sa Nicanor Street kung saan isinagawa ang mga programa at talumpati. Bitbit ng mga relihista ang kanilang mga placard na naglalaman ng kanilang mga hinaing, habang ang ilan ay gumamit ng megaphone upang mas marinig ang kanilang panawagan. Pangunahing sigaw ng mga manggagawa ang itaas ang sahod, ibaba ang buwis at presyo ng mga bilihin,
kasabay ng panawagan ng agarang solusyon sa krisis sa langis. Ayon kay factory worker na si Joan Mojica mula sa Taytay Rizal, napilitan siyang sumama sa protesta dahil hindi na umano sapat ang kanyang kinikita sa pang-araw-araw na pangangailangan. Kung ganyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Joan Mojica na factory worker. Nanawagan po kami sa gobyerno na sana po ibaba ang mga tamata sa bilihin, ibaba ang gasolina, presyo ng gasolina, at saka po ibalik po ang dating presyo ng mga bilihin. Hindi po sumasapat ang sinasahod namin dahil sa taas ng mga bilihin ngayon. Sana po matugunan ng aming hinaing na sana po madagdagan ang aming sahod. Yun po ang aming panawagan una. Samantala, si Maria Lea Tabele, isang guro sa pribadong paaralan, ay nanawagan din ng dagdag sahod. Aniya, ikalawang taon na niya itong pagsama sa kilos protesta upang ipaglaban ang karapatan ng mga manggagawa. Dagdag pa niya, bagamat araw ng paggawa ay dapat sanay nagpapahinga sila. Kailangan pa rin umano igiit ang matagal na panawagang umento sa sahod. Pakinggan naman natin si Maria Lea Tabili na isang guro sa pribadong paaralan. Yung hinaing ng manggagawa, ramdam na ramdam mo yung gusto nilang ipaglaban. Dapat ngayong araw we enjoy Labor Day kasi walang trabaho, nagpapahinga. But dahil may pinaglalaban ka, you have to be with them. Lahat ng karapatan dapat na manggagawa ay maipaglaban at higit sa lahat, yung sahod na it's a decent and living wage. Not only minimum wage but yung disenteng sahod at nakakabuhay. Mahigpit naman ang seguridad Bombo Genesis Bombo Jay sa lugar kung saan nakantabay ang mga pulis upang matiyak ang kaayusan ng protesta. Kanina isinara ang Ayala Bridge at nilagyan ng barikada kabilang ang barbed wires at container vans bilang bahagi ng paghahanda sa posibleng paglapit ng mga realista sa Palasyo Malacanang. Isinara rin ang San Sebastian Street na isang pangunahing daanan patungo sa Palasyo. Matapos ang programa sa Nicanor Street kanina, nagtungo naman ngayon ng grupo dito sa may Taft Avenue sa Calao Corner upang ipagpatuloy ang kanilang kilos protesta. Dito, susunugin rin ang effigy ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at US President Donald Trump bilang simbolo ng kanilang pagtutol sa patuloy na tensyon sa Middle East na nila'y nagdudulot ng pagtaas ng presyo ng langis. Kanina sa kasagsagan ng protesta Bombo Genesis Bombo Jay, may naiulat na isang pulis na nahilo at isa naman ang nakalmot, ngunit nanatiling kontrolado ang sitwasyon ayon sa mga otoridad. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Angelo Ganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang ko tayong 17 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alauna-hunang hapon. Nakauwi na sa Pilipinas ang huling batch ng mga Pilipinong tripulante ng MT Aqua 1 matapos ang insidenteng missile attack malapit sa Ras Laffan Industrial Hub noong pong Abril 1. Sinalubong ng Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration ng mga seafarer diyan sa Ninoy Aquino International Airport pagdating nila nitong Abril o huling araw ng Abril. Nauna nang nakauwi ang dalawang batch ng kanilang mga kasamahan noong Abril 15 at Abril 22. Sa kabuuan, 21 Pilipino ang sakay ng tanker nang tamaan nito ng missile, ngunit wala sa kanila ang nasaktan sa insidente. Samantala, kinumpirma rin ng Migrant Workers Department na may apat na barko na may sakay na 73 Pilipino ang nakaligtas at yan po iligtas na nakadaan sa Strait of Hormuz na nanatiling kritikal at tensyonado dahil sa patuloy na sigalot sa rehiyon. Patuloy naman ang koordinasyon ng pamahalaan sa mga shipping company at pamilya ng mga tripulante upang matiyak ang kanilang kaligtasan habang pinaplano ng Estados Unidos ang pagbuo ng International Coalition para sa ligtas na paglalayag sa naturang ruta. Tiwala naman si Japan's Special Envoy to the Prime Minister Kishida Fumio na kabilang ang Pilipinas sa mga unang makikinabang sa $10 billion energy support initiative ng Japan para yan sa Asia sa gitna ng tumitinding krisis sa supply ng langis. Sa pagbisita niya sa bansa, iniabot ni Kishida ang liham ni Prime Minister Takaichi Sanai kay President Ferdinand Marcos Jr. na nagpahayag ng intensyon ng Tokyo na palakasin ang kooperasyon sa energy resiliency sa ilalim ng Partnership on Wide Energy and Resources Resilience Asia o itong tinatawag na Power Asia.
Ayon kay Kishida, inaasahang isa ang Pilipinas sa mga unang tatanggap ng tulong mula sa nasabing programa na layong patatagin ang supply ng enerhiya sa rehiyon sa gitna ng global disruptions. Tinalakay rin sa pulong ang pagpapalalim ng ugnayan sa larangan ng liquefied natural gas at nuclear energy, pati ang pagpapalawak ng mga proyekto sa ilalim ng Asia Zero Emission Community kung saan mahigit 30 projects na umuusad sa bansa. Binigyan din naman ng pamahalaan ng Pilipinas na mahalaga ang partnership sa Japan upang mapalakas ang energy security lalo na't nananatiling marupok ang global supply chains dahil yan sa tensyon sa Middle East. Update ho tayo mga kabombo sa ilan pang mga usapin dito ho sa ating bansa. Ang Criminal Investigation and Detection Group patuloy daw ho yung pagtuntuon doon sa mga patago-tagong operasyon itong e-sabong o electronic sabong dito sa Pilipinas. May update po dyan si Bombo Jovino Galang. Walang humpay ang ginagawang paghuli ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa mga nakakalusot na nag-ooperate na illegal na e-sabong sa bansa. Ayon kay Criminal Investigation and Detection Group spokesperson Police Major Helen De La Cruz na kapag mayroon silang impormasyon na nakuha ay agad nila itong tinutungo at isinasagawa ang paghuli at pag-aresto. Sa ating pong operation against online sabong ay nakahuli po tayo ng 30 for violations of 1602 in relation to Republic Act number 10175, yung cybercrime, no? So, dahil online po ang gambling. At meron po tayong at-large na suspects at meron tayong na-rescue. Naka-rescue naman po tayo ng 2 victims. Sila po ay allegedly victims din ng anti-trafficking in person. At titiyak din ng bawat operasyon ay may sapat na koordinasyon sa mga ahensya gaya sa mga barangay officials para hindi na questionin ang nasabing mga isinasagawa nilang paghuli at pag-aresto. Inaalam pa po natin, ma'am, kung remnants po sila ng POGO. Undergoing po yung ating verification and coordination sa concerned agency on their status to the Philippines. Na nandito sila pero medyo matagal na po considering na umugat na po ang operation. Since nung nandyan na sila na nag-operate, illegal na po sila from the start kasi wala po silang permit. Ito si Bombo Jovino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo International News. Nagbanta si United States President Donald Trump na bawasan ang presensya ng American troops sa Germany, Italy at Spain kasunod ng tumitinding alitan sa Europa kaugnay ng digmaan laban sa Iran. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Trump na nire-review na ng Estados Unidos ang posibilidad ng troop reduction sa Germany at maaari rin itong ipatupad sa Italy at Spain na anyay hindi umano sapat ang suporta sa United States-led campaign. Lumala ang tensyon matapos punahin ni German Chancellor Friedrich Merz ang estratehiya ng United States laban sa Iran na sinabing tila napapahiya ang Washington at kulang sa malinaw na plano upang tapusin ang sigalot. Sa kasalukuyan, mahigit 36,000 United States troops ang nakadeploy sa Germany, pinakamalaki sa Europa, habang mahigit 12,000 naman sa Italy at halos 4,000 sa Spain, ayon yan sa datos ng United States military. Ang banta ni Trump ay indikasyon ng lalong paglala ng hidwaan sa pagitan ng United States at ilang European allies na maaaring makaapekto naman sa seguridad at kooperasyong militar sa rehiyon. Sa bahaging ito, mga Kabombo Star Nation, dumako na tayo sa mga balita na tinutukan ng ating provincial stations. 3 anyos na bata nalunod sa ilog habang paliliguan sana ang alagang pusa doon sa bahagi ng Capiz. May report ang Bombo Radio Rojas. Patay ang isang 3 taong gulang na bata matapos malunod sa ilog sa barangay Ilaya, bayan ng Pontevedra, Capiz habang paliliguan sana ang kanyang alagang pusa. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Police Captain Dennis Los Banyas, officer in charge ng Pontevedra Municipal Police Station, sinabi nito na nagtungo sa ilog ang biktima upang paliguan sana ang alagang pusa habang abala sa pagluluto ang kanyang lola. Ayon pa kay Los Banyas, ipinatawag ng lola sa isa pa niyang apo ang bata. Subalit nang hanapin ito, nakita na lamang na nasa malalim na bahagi na ng ilog ang 3 taong gulang. Agad naman na dinala sa ospital ang biktima, ngunit kalaunan ay binawian din ito ng buhay. Muling pinaalalahanan ng mga otoridad
Ang mga magulang at tagapag-alaga na bantayan mabuti ang mga bata, lalo na kung malapit sa ilog o iba pang anyong tubig upang maiwasan ang kaparehong trahedya. Meron po tayo itong insidente na nangyari sa Banwal ng Pontevedra. May minor po na biktima drowning incident. Respondi yung Police Pontevedra, including yung personal number. Then na-retrieve din ng mga tao doon sa barangay yung katawan ng bata. Dila sa hospital, however, declared dead on arrival by attending physician. Mula rito sa impila ng Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jamelus Dali. And this is Bombo Radio Philippines, the number one in most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Ang lumang public market dyan naman sa may probinsya po ng Pangasinan, muli pong nasunog sa ikalawang pagkakataon. Inabot pa ng ilang mga fire station ang nagtulong-tulong para humapula ang apoy. May update po dyan ng Bombo Radio Dagupan. Sa ikalawang pagkakataon, muling tinupok ng apoy ang Old Public Market Building sa San Carlos City dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa naging panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Fire Chief Inspector Michael Samera, ang City Fire Marshal ng Bureau of Fire Protection San Carlos City, bandang 1:00 ng hapon nang mai-report ang insidente. Agad namang rumesponde ang mga bombero at dakong 2:50 naman ng hapon nang tuluyang maideklarang under control na ang sunog. Batay sa paunang investigasyon, nagsimula ang sunog sa ikalawang palapag ng lumang public market na nahahati sa right wing at left wing. Malubhang napinsala naman ang right wing kung saan matatagpuan ang opisina ng Liga ng mga Barangay, Grace Guardian at mga Market Division Office na ginagamit din umano bilang storage area. Samantala sa left wing ay naapektuhan ang isang salon at conference room ng Liga. Subalit limitado lamang ang sa usok at bahagyang napinsala. Wala namang naiulat na nasaktan sa insidente, kabilang na nga rito ang mga fire responder at mga sibilyan. Umabot sa 6 na karagdagang fire stations mula sa mga kalapit na bayan ang tumulong sa pag-apula ng apoy. Nakibahagi rin ang 3 fire truck ng San Carlos City at water tanker ng City Disaster Risk Reduction and Management Office. Matatandaan na mahigit 200 stalls ang nasira ng sunog sa Old Public Market noong naitala naman ng Agosto taong 2024 at sa kasalukuyan isinasagawa pa rin ang investigasyon kaya hindi pa matukoy ang pinagmulan nito. Lagi po nating tandaan na mag-iingat tayo kasi ang sunod hindi natin alam kung kailan mag-i-strike yan. So gawa ng panahon, ang init ng panahon natin kaya doble ingat tayo sa mga kuryente, sa mga saksakan at sa mga nakaimbak na mga alam natin na combustible material, lagi nating linisan para makaiwas sa sunog. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Reside nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Ito namang pagiging weaponized institusyon ng National Bureau of Investigation mas lumilinaw sa ginawang impeachment hearing ng House Justice Committee. May nakuha pang report ang Bombo Radio Butuan. Mas nagiging malinaw pa para kay Jeffrey Eric Siles, Secretary General ng Bangon Sambayanan na ginamit ang National Bureau of Investigation o NBI bilang weaponized institusyon laban sa oposisyon sa politika matapos ang impeachment hearing ng House Justice Committee. Ayon kay Siles, nakita na niya ito matapos nagsampa ang National Bureau of Investigation ng kasong cyber libel laban sa kanya na sana ay si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang magsasampa dahil ito ay crimes against a person man. Nagdagdag pa sila ng kasong unlawful publication laban sa mga bumabatiko sa Administrasyong Marcos. Paliwanag pa ni Siles na malinaw na nagpapagamit si NBI Director Attorney Melvin Matibag kagaya ng sinabi nitong na hindi stable ang mental health ni Vice President Sara Duterte na bahagi sa script dahil hindi naman ito sakop ng kanyang expertise. Binatikos pa nito ang unit umano ng NBI na Behavioral Science Department dahil hindi naman nag-undergo ng psychological evaluation at ang kanilang basihan ay ang panunood lamang sa video. Kaugnay nito, hindi umano talaga maasahan ang fairness sa House Justice Committee. Well, malinaw naman mga kababayan that the NBI is already a weaponized
institution, pag sinabi pong weaponized, ginagamit po ito sa instrumento para mag-persecute, magpangharas at magpanggipit at manakot ng mga political opposition. So we expect na gano'n na magiging role nito, lalo na nang umupo ito. Ganyan ang ginagamit niya ngayon, nagmamaskara sa dyan. So ang mga testimonya niya, ang kanyang mga pinagsasabi, ay nakabahagi o nakapackage doon sa script na ididiin ng todo-todo si Vice President Sara Duterte. At yan ang balita galing dito sa himpilan ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rulan Hania nag-uulata. And this is Bombo Radio Philippines, the number one. The most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Dating sports news para ho sa mga fans ng NBA, pasok na po ang New York Knicks sa Eastern Conference Semifinals matapos itong pahiyain ng Atlanta Hawks sa sarili nitong home court. Tinambakan ng Knicks ng 51 big points ang Hawks sa pamamagitan po ng halos 60% na field goal efficiency. Sa 85 field goals attempts ng New York, 50 rito ang naipasok kasama ang 27 free throws. Walang naisagot ang Hawks sa efficiency o itong efficient shooting ng Knicks kung saan sa unang quarter pa lamang nakapagpasok na po ang kupunan ng 40 big points at tanging 15 points lamang ang nagawa ng Atlanta. Gumawa pa ng 43 points ang Knicks sa second quarter habang 21 lamang ang naisagot ng Atlanta. Sa huling 16 minutes ng dalawang quarter, gumawa ang New York ng 63-11 run para iposte ang 47 points sa kalamangan sa score na 36-83. Hindi pa ito natapos sa third quarter kahit patuluyan ng nagpahinga ang mga starter ng New York. Sa huli, tinapos ng Knicks ang laban sa score na 140-89. Nanguna po sa panalo ng New York ang bagitong forward na si OG Anunoby na kumamada ng 29 big points, 7 rebounds at 4 na steal. Nagposte rin ng triple-double ang big man na si Karl Anthony Towns, 12 points, 11 rebounds at 10 assists kasama ang 3 steal. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay, pakikinig at panunood sa ating 32 fully digitalized AM at FM stations gamit ang ating mga social media page tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Pagkatapos po ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan ang mga programa ho ng ating mga provincial station. Halimbawa, dyan po sa may bahagi ng Luzon, pwede po ninyong subaybayan ang mga programa ho ng ating provincial station dyan sa Northern Luzon, sa Cagayan Valley, sa pamagitan ng Bombo Radio Kawayan. Ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan dyan sa may Pangasinan area, ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio dyan sa may Benguet at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio Legazpi dyan po sa may Bicol Region. At dito ho sa Mega Manila, mga kabombo, pwede po ninyong subaybayan, pakinggan at panoorin ng mga programa ng Star FM Manila. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Tugigaraw. Nariyan din ang Bombo Radio Lawag, ang Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa Southern area naman, nariyan ang Bombo Radio Naga. At bago tayo magtapos mga kabombo Star Nation, narito sama-sama tayo in union with the prayer vigil for peace. Lord, make us instruments of your peace in a world wounded by conflict, especially in the Middle East, where fear, anger, and uncertainty continue to grow. We turn to God in humble prayer. May He teach us to bring healing where there is pain, love where there is hatred, and forgiveness where there is injury. Where there is division among nations, may dialogue begin. Where there is despair, may hope rise. Where there is darkness, may His light shine. Where there is violence, may courage for peace prevail. We pray for all countries affected by tension and war. May the hearts of leaders be calmed and guided toward justice, compassion, and respect for every human life. May they seek not conflict, but understanding. O Divine Master, teach us not to seek to be understood, but to understand. Not to be consoled, but to console. Not to be loved, but to love. For it is in giving that we receive, in pardoning that we are pardoned, and in letting go of hatred that we are born into true and lasting peace.
May your peace descend upon the Middle East and the whole world, upon every suffering family, every frightened child, and every weary heart. We ask this through Christ our Lord. Amen. Yan na pong kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakalikat sa takna sining alaw na. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa uto sa Giapon Kapuri mo Bombo Chama Blanco Hofer. Standby sa aton sining mga kuturan sa dugang mga balita kagay impormasyon. Check naton this time si Bombo Pauline Piliora ini may kantanan karon na banwa sa sining mga dugang pang mga impormasyon. May kantanan si sining pagkasapo sa isa iya ka sa nagakasunog sining bangkay sa isa ka individual dira sa banwa sa pabiya sa isa man iya ka subdivision. May mga information kita diri banwa nga ang anay kagugma sining ginapayag or ining anay kagugma ni Frank Rios Oroy sa Barbasa nagkomunikar pa sa iyaw agod nga mag-istorya inadlaw antes nga may nasapuan siniya nga wala pa makilalaan nga sunog nga lawas. Subong man sa aton sining mga kabumbo ihanang proseso sa sining DNA testing kay amo karon ang ginahulat-ulat mga biyan para nga mahatagan ang sang nagakigo siniya nga pagtumod man sa kung sino bala ining nasabitan karon iyang nasapuan nga sunog nga lawas. Check ta balita ni Bombo Pauline Piliora. Bombo Pao sa report. Please go ahead. Ginapahayag diri Bombo Cham sang malapit nga abyanan sang pamilya Barbasa nga nagkomunikar pa ining anay kahadugma ni Frank Royce Barbasa nga luyag sini makikistorya sa iya Bombo Cham. To clarify sa aton nga mga kabongko, si Frank Royce Barbasa ining tag-iya sang ID nga posible pila ka mga kapitan o kung kagamitan nga nakita malapit diri sa lugar sang crime scene. So diri kay Mr. Ray Rico ang close family friend rin Bombo Cham. Iya diri pahayag na mga 4 days or ginabulubanta 4 ka adlaw diri antes man ining insidente or pagkasapo diri sining sunog na lawas diri sa bahin man sang phase 3 sang Green Meadow Subdivision sa Barangay Ungka 1 Pavia Iloilo kaagahon sang Abril 29, 2026 Bombo Cham nagpabutyag ini kuno or based man diri na sa mga relaying information diri sa malapit na abyan na sining pamilya Barbasa nga nagpabutyag ini siya ngiluyag man diri nga makikistorya. Apisar si Nino Suno Mandri sa investigation sa kapulisan and pamilya Mandri sang inining Frank Royce Barbasa na nag-break na ini sila around January, February, Bombo Cham. Bangod man kuno sa ginapahayag based diri sa ginrelay nga information sang or ginrelay nga information diri sang pamilya Barbasa sa malapit diri nila nga abyan nga lingkuan diri naton sa information Bombo Cham. Bangod man ini kuno sa third party sang siniman nga mga tinion or around ini January and February namo ko ining reason kung nga nagabulagay man ini sila and amo na gani ang una nga nagwa dito nga nagapadulong man ini sa bahin diri sa Green Meadow Subdivision bangod man sa ginapayag tiklog short kuno kaga siya lang man diri ang kakilala ni Frank Royce Barbasa nga nagapuyo man dira sa nasambitan man nga lugar diri Bombo Cham. Madugduman diri nga aside man diri sa magkagugma or anay magkagugma ini sila is magmitanay man ini sila
sa College of Nursing man diri sa universidad diri man sa bahin sang syudad sang Iloilo. And that time no kung basihan man diri naton 5:03 ini sang hapon sang Abril 28 sa nagkalin ini siya sa bahin sang ila diri ginatiniran nga balay sa bahin sang Lapas sakay diri sang Blue Suzuki sedan nga iya ini ka Grab Bombo Cham. And wala makabalo ang tiya niya kung diin na siya magpadulong pero nakabitbit ini or bitbit ini iya nga bag nga itom or bag kag nakasuksok ini siya sa itom nga bayo maong nga pants kag nagasakay sa nakabitan man diri nga sa lakyan and around 7 p.m. nagalising siya ini siya sa iyang nga amigo nga sa may banwa man diri sang Pavia nga mapadulong diri kuno sa GT Mall. And then amo tong last nga contact sa iyang mandiri nga tuyo so mga kaagahon na diri sa Philippine Standard Time mandiri Bogot Cham nga abo na uli nga contact diri niya and mga around 4:30 a.m. sang Abril 29 amo na tong may nakitaan nga nagakasunog mandiri nga lawas which sa sabong unidentified pa ini siya Bombo Cham sa bahin mandarino sang mga kapulisan man or sa ila mandiri nga investigation. Ipabati ba na dali naton ang aton mandiri nang interview kay Mr. Ray Rico ang malapit diri nga abyan sa pamilya Barbasa. Only his friend could tell us ang sa Pavia na hindi na siya mula na mapananta kay as of now ga kwan pa pa nilong pa na ang pamilya abi. And in fact, they already referred this to NBI Director Diaz. Kaya ito, family friend na o pwede man natin mga Barbasa. Ang only one na link natin makakuha sa mga resolver na kung sino mga tao kung nilakwan mo is the cellphone. I hope it will not be tampered, tinkered, or pakialaman. Kaya that is a prima facie, that is an evidence na hindi na yan dapat pagtandugon. It should be preserved as it is an evidence. So kung may involved na nga tao na mag-tamper sila, is legally liable. So ang Barbasa family na they say na may responsible dito sa may kaya kung ang motibo pangawat, cellphone wala na lang. Gusto? Kung pangawat yung motive lang yung theft or robbery or something. O, kuha na ng cellphone. Kasi kahit tayo na wala. Ining babae ko no. Well, hindi na po na gusto makipag-istorya kay Aris. Hindi na lang inambalya sa akin. 4 days ago, no? 4 to 5 days. Oo. Okay, istorya or video call or whatever. So that is very unusual, hindi ba? Will they broke up na yun ng Abby? Oo, na sila eh. Ang ako nang sinadaya na maluwi man ta, kung sino man na ang responsable sinada. I know there is a third party na involved with sinada. Another party involved siguro Pangimon o the love triangle na type nga something nga mo na eh. Mabalo ka naman mga kabataan na sensitibo mo na hindi talang ma-determine dito. Ang only person siguro makasugit natin ang cellphone. And I do hope na wala na ito gintamper kung gintandog man. Maskin ano pa na casing da o ano tandog mo, hindi ginadapat. Okay, that is part of that evidence mo. So, napangayugit o siya ang pamilya, especially ang lulo kag nga father sila. Pangayo justisya. Justice for Frank Barbasa. Bombo Cham, si Mr. Ray Rico no ang malapit diri nga abyan sa himata mandri or pamilya Barbasa. So may base diri no sa cellphone mandri kay ang interview mandri naton si Police Captain Richfield Risquito ang hepe diri sa Pavia Municipal Police Station ngati
posible nga may-ari ini siya sang duha ka cellphone apang isa lang ang ara diri sa kustodiya man sa kapulisan nga kung sa diin man diri gin-try ko na ani or buksan man ini kung tani ini nila o galing kay may password man ini siya Bombo Cham, and dako man ini kung tani ang mabulig man diri kung sino man ang iya diri nga gin contact no before diri sang pagkasapo sining unidentified pa nga nasunog man diri nga lawas and i-backtrack diri nila aside man no sa pagwalat man diri abi sining DNA o resulta diri sa DNA and at the same time sa autopsy. Bombo Cham. All right. Now, ang cellphone nga na-recover, Bombo Pauline, amo ning cellphone nga ginagamit niya, Ged? Ibis diri sa kapulisan, diri Bombo Cham, no, sa iya pang pamilya man diri or malapit man diri ni mata ni Santos Barbasa nga may-ari pag ini siyang iPhone. Pero nakita lang diri sa bahin, no, sang nakita diri ang Samsung man diri, no, nga nakita man diri sa bahin sang kahilamunan. Ngati amo ning gado ang naghambal diri si Police Captain Pesquito nga duol ang gid ini or ang gid ini sila sang cellphone kag tinguhaan niya tani nga i-islan na diri or i-baylo diri or i-transfer lang danay bala ang motherboard diri para mabuksan diri nila para sa dugang man kuno nga investigation. Pero kay may password man diri. So bali, ang na-recover, duwagin ka cellphone or isa lang? Isa. Ang amuning isa, ang Android? Oh, so bali, isa ka smartphone? Ano ganing isa sa, ano ganing isa ka klase? Android din ano ganin na? iPhone? Oo. So, anong duwa cellphone niya? Isa ka Android, isa ka iPhone? That time, Bobo Cham, wala lang pa diri matumod kung nadalay di man ini pero nagambal diri ang base diri sa kapulisan. Kapasabot may naka-mention nga do may isa pa ini kuno ka cellphone ining si Frank Royce pero ang na-recover dito sa area is isa lang no ka cellphone man diri nga which is ara na sa ila man diri nga kustodiya which nga amo man yung ginahambal nga possible nga dako gidere ang makabulig sa ilaman dire nga investigation kung ginari ma-open ini nila Bombo Cham. All right, now may damo man ako bisang kilala Bombo Pauline nga tagdua or tatlo ang cellphone pero isa lang kabilog nga may SIM card. Tapos ang duwa it's either ginagamit sa gaming or butang tabi duwa lang ang cellphone, ang isa ginagamit, ang isa personal use, ang isa ginagamit kaya sa gaming. Kaya siyempre kung may SIM card ang imo sining nga cellphone na dira kag madamo sang apps kung nagamahiligon ikaw sa mga online na gaming nibla hindi man not necessarily gambling no mga ginahampang nibla do hindi mo gusto ano mo masapar, no? For example, labi, hatag ko na lang implo. Ako, gakalingaw ako sa shooting game. Ano ganin ang Call of Duty? Oh. Kung ang cellphone nga ginampangan ko, may SIM card, kag naka-data man abi o kung naka-wifi, siyempre kung may mag-message na sa akon, or kung may mag-text or may tawag, storbo. Unlike yang kung ang isa para iya sa komunikasyon, ang isa para sa kalingawan, kung ang kilala tapat tuloy-tuloy ang ligaya. Pero why na siya sa SIM card? Why man siya sa iban sining application dira for communication per se? Ano man base kung ang ginagamit gidya nga cellphone, granting for the sake of discussion kay ang cellphone gani na-recover upod sa mga ID to. Cellphone abi ni Frank, basig isa ka cellphone na butong wala ma-recover pero ang isa nga wala ginagamit bala or ginagamit man pero hindi iya para sa communication. Basig kon amo to ang na-recover lang mabupaw. Kay ang na-recover diri Bombo Cham amo ni siya ang mga around
70 to 80 meters ang distansya diri abi halin sa nasapwan diri nga sunog nga bangkay. Guba ato siya kuno kag wala man sang SIM card amo na ang reason no nga hindi mabuksan ang cellphone para sa sufficient or additional or further information diri kun tani amo na aging kuha diri or gintinguan nga waon diri ang ni Police Captain Cristito ining motherboard kag ginbutang sa iya nga cellphone kay amo tong na-mention naton parehas diri ang unit atong apang ukon apang hindi sa gyapon diri mabuksan tungod may password no. Ining iyaman nga cellphone bumacham. Naguba siya bangod nga nahulog or guba na iya nga daan? Probably basi bumbatsa wala pa diri mapatuod kung naguba mismo that time sang nagluntad ining insidente around 70 to 80 meters away man diri no sa bangkay, but then amo ni kay kun guba na nga daan ti para ano pa nga dalon mo ang guba nga cellphone? Not unless kun hindi ato imo ibalik mo sa tagiya. Kadamo sa mga possibilities. But right now, ang isa sa maka-shed light sa sining hitabo, amo ang persona nga tuyo, kantuan, sang individual or ni Frank Abe dira sa may subdivision or posible kantuan niya kung sundon tang istorya nga ti ang iya sining former girlfriend luyag magpaking istorya sa iya personal kaya mo tumlambal ni Mr. Rico nga kung may istorya mo lang ti pwede man ka video call. Kung may ari man diri kuno nakahibalo diri bumbatsyam posible basing iya nga amigong iya tani nga tiniran agud nga mag-overnight before going diri sa GT Mall o galing kay before ini siya by the way maglakat magadto sa GT Mall before ini masapwan bumbatsyam ginbili niya ang iya nga bag nga amon ang nakita sang iya nga tiya before magsakay sa Grab car. So, ining bag na bilin, ini siya yabang botsyam sa puluyan or sa balay diri sang iyang abyan. Kag nakuha kahapon ni adlaw sang iya diri nga amay. All right. Now, tubtob sa sining mga tinion ti ang pamilya syempre nagalaom nga kabay pa nga adtong lawas nga orang sunog nga lawas orang ginsunog nga lawas hindi adto si Frank, that is why nga mayara sa mga DNA testing. Now anong plastada sa DNA cross matching sini Bombo Pauline? Anong kalawig ini, anong proseso paano para nga mapabaluta man sa aton sini nga mga kabombo? Based man diri sa naton Bombotsyam no kung ano diri ka dugay ang pagproseso as mentioned ang mga previous mo diri abi nga kaso Bombotsyam kinahanglan diri sa DNA test nagalawig ini siya sa isa ka bulan but then based din man no, sa aton diri pag panalawsaw posible magadugay gyud man ini sa isa ka bulan ang pagproseso sang cross matching sang DNA sang iloy ni Frank Royce Barbasa kag nasapuan nga sunog nga lawas sini sa bahin sang phase 3 sang subdivision. Cross matching kay kinanglan may baluan kung parehas diri sila sang DNA man sining lawas nga nasapuan didto dira na mapatod kung bata ni gid man ini kag si Frank Royce gid man ini abi Bombotsyam. Based man diri sa pagpamangkot natin for additional information nga ti posible prioridad ining mga samples nga nakuha diri sa sunog nga bangkay and at the same time sa iyaman diri nga iloy agud ipadala dito sa Camp Crame. Kung tani pwede man sa bahin sang Cebu City kaling hindi sila sufficient man diri ang ilaman nga mga kagamitan. So dito ina sa bahin sang Camp Crame ipadala.
no, kasi usually kung may mga kaso lang din man abi nga hindi siya tumad no ka complicated, pero prior to that may mga ginatinguaan man nila no nga mapadala gila yon apang kay ti kinanglan niya nga daan bombot siya nga ti tawo mismo ang madulong dito kay hindi parehas lang ni abi sa mga package mga courier lang diri abi nga ipadala, or I mean mga packages nga ipadala lang diri abi sa courier nga ti hapos lang ti kinanglan sealed ini siya kag ipadala dito sa bahin sa Krami man ining mga DNA no or nga ginkuha dito so ginatingob ina siya, but then sa siniman nga mga kaso bangod nga complicated kinahanglan dayon sa immediate man diri nga resulta bangod man kay kinahanglan sa investigation diri bombot siya, so possible nga i-prioritize man ini siya kag posible madugayan man sa gihapon bangod kay ti sa bahin sa Krami damo man sila abi sang may mga pending nga samples halin man sa iban nga parte diri sa nga pungsod bombot siya. Base sa PNP Forensic Group Citizens Charter bombot siya nagakinahanglan sang letter request o kon court order kag pruweba sang identification sang requester o kon bisan sino nga naga-authorized representative kag ang sa bahin diri sa case diri sang nasapuan diri nga sunog nga bangkay bangod nga apisar may ara diri sang missing person no kay ti wala pa naga-contact diri sa gapon si Frank Royce Barbasa kag iya na diri iloy ang lingkwaan man diri sang DNA apang hindi kaya ma-identify kung iya gin man bangkay bombot siya. That is why nga ang requester ang modanay ang aton man nga kapulisan diri man sa bahin sang PNP as per information man diri no sang Pavia Municipal Police Station bombot siya. Ang processing time diri sang pag kuha or sang antes matapos diri abi ang resulta usually kung tanawon mo lang sa standard lang nga time bombot siya, it will take 31 days 2 hours and 4 minutes working days bombot siya. Ina kung magsigisigi man niya abi nga ti pag-aabot dito sa Krami maproseso ini siya dayon, pero possible hindi naman yung sila nga malabutan sa pinagid kabulan ang iniman nga mga cases kay tinadumduman diri naton may ara man sa kaso diri abi sa probinsya ng Iloilo nga nagakinahanglan man diri sang DNA test para sa dugang investigation ti nag-abot man siya mga within 1 month man abi bombot siya. So amo ini siya ang processing time diri niya 31 days 2 hours and 4 minutes working days. May balaydan pero kung sa mga case niya nga sample i-kumpirmaron mo kung imo ni amay imo ni nanay pero kay amo niya nga kaso kag ang requester diri bombot siya ang kapulisan, so no fees naman ini siya abi bombot siya. Sa bahin sang autopsy no kay amo niya ang sa medical legal nga division man diri or section bombot siya kinanglan man diri no sang since ang kapulisan man diri naton ang requesting party sa gihapon diri and ara man diri or may ara man diri ang pamilya nagpakita usually ang kadugayon diri or ang pagproseso diri kay kahapon adlaw na doon dumandiri naton nga ti nag-request na diri si Police Captain Redfield Fresquito para sa autopsy no bombot siya, and possible nga ti na execute naman ina siya. So ang processing time naman sining autopsy is 5 hours per cadaver no. So kung may ara man or may ara sang extended, kung may ara pagid sang duwa pagid sa kliyente nga dinaserbihan man diri abi bombot siyam. And dito makadto na lang man kuno ang doktor agad nga mag-perform man diri abi bombot siyam and ma-release ang official sang plain autopsy exam report after 7 working days. Amo man ining same no nga information nga ginrelease diri sang Pavia MPS or Pavia PNP nga possible mga within this week or malabutan pa siguro di sunod ng semana dari abi bombot siyam. Kaya isang tanon man sila or kahapon man sila abi nag-request. So mga 1 week possible maabot na dari ang resulta sang autopsy. Ina agud matungod kung ano gid abi ang agyan dito sa lawas nga nasapuan kag kung ano man to ang iya kinamatsyan. Amo pagin ang
balik-balikan lang naton sa bahin diri sang DNA kiti nabutayan man to sila Bombot Champ kiti kung sa Iloy diri duging swab nila ining sa bahin sang bangkay ti ang iya nagibala nga tulaan Bombot Champ. Di pasensya sa aton nga makotoran nga nagapanyaga sunog bala ang iya diri nga lawas Bombot Champ kun upo so at yung mo gani ang ginhambal diri sang taga-punerarya nga ti iya bisan even ang iya nga genitals hindi man diri ma-identify hindi naman to siya makuhaan sang swab sa iya man diri nga baka so sa iya na lang gid ini nga tulaan Bombot Champ. All right, so minimum of 31 days kag mag-abot pa ang result sang DNA cross-matching. So, laban-laban na mahulat-hulat kita sini. Not unless may masagap nga information or may magpalapit sa bahin karon iya sang Pavia Municipal Police Station nga mayara sang ihibalo tuhoy sina diri kag sarang niya nga ma-identify or kung ano man ang iya sining nahibaluan or na witness during that time. No? Sa sining nasambitan sini abi nga antes pa man blagin na sunog ining lawas nga nasapuan kag amo ni siguro ang makabulig man sa pagsulbar sining kaso in eventually no ang magkaladakpan ining mga responsable sa likod sining pagpatay sining individual Bombo Pauline. Anyway, Bombot Champ nagambal diri man si Police Captain Presquito nga aside man diri kuno sa DNA ni ara man sila kuno nga effort nga ginaubra nga hindi lang man sila kuno magsalig diri sa resulta diri sa DNA for the confirmation kay ni ara naman sila sa pila ka mga ebidensya diri nga gina-gather no sa IT ang confirmation diri abi amo complicated siya Bombot Champ it's because nga may confirmation pa kung sino ang tag-iya or nagkapanig diri sa sunog nga lawas. Aside from that, itanawon pa nila kay ang ginasundan diri subong nila nga personalidad amoy ning si Frank Royce mo kay iya man diri kagamitan or iya diri ID ang nakita malapit diri sa area. So kinanglan pa nila tahion agud nga mag-match ining mga circumstantial evidences abi Bombot Champ. All right. Aside from this no inidugang na lang man naton titi nagtubutyag man diri ang malapit ba lang nga tiyo Bombot Champ sang ining ni Frank Royce Barabasa no based diri sa iyaman nga Facebook story Bombot Champ nga nagalaom sila sa gihapon nga ara lang siya Bombot Champ no based diri sa story niya or Facebook story niya Bombot Champ sa diri naton ang nakabutang doy ginahulat tugid ang adlaw sang imo ring hop and graduation sa June 4 and 5 or set na ina nga mapuli ako liwat kagin planta na ina last year pa para ma-plot ang vacation ko ahead sa work. Gusto mo gid nga ara ako ma-attend kag you know how proud I am nga soon na-graduate ka na kag may future registered nurse naman in the making. Hambal mo pa gusto mo February next year ka na makuha board exam kay para matap notcher ka. Hambal ko pa okay lang doy maski hindi basta pasado ka. And target mo by 2029 maapas ka diri sa amon sa Germany para ululupod kita diri sang iya man diri nga tiya Bombot Champ hoping and praying nga ara ka lang doy I love you doy tiyan Bombot Champ. So family of nurses ini siya and amo na nga sa mga una man diri nga mga chat no at nagapangga-angga ini siya pangayo diri abi sang balon kag nagabulig ning iya nga mga tiyo kag siya abi sa pagpuis nila diri sa iya Bombot Champ bangod siya lang man ining isa nga bata Bombot Champ. Pero previously do wala man niya sa mga sign nga do may problema ini siya kundi do nagapangga-angga lamang sa iya sining tiyo kay ako na mo kasi naka-close sa imo sining tiyo nga ginakabig mo na iya nga ikadua mo sining ginikanan ti syempre bisan na papano maka makabuhi-buhi ka gina sa imo sining problema masumiter ikaw dira sa problema but may ara bala sang do mga kasubong sining do nagakasubo or may kontra or whatsoever si ining mga mensahe nga ginpalabot ni Frank Royce sa iya sining tiyo Bombo Pauline sa mga conversation diri nila Bombot Champ sweet din man abi siya nagapadala ini siya sang litrato and suno man diri gani no kay Mr. Rico nga doon mo gining ilang pamilya no nga tinahuron
mapinalanggaon, no, mati naga I love you, Bombot Siyam, bisan kay sinula mo diri basta hilap malapit diri sa ila, naga I love you ining si Frank Royce Barbasa sa iya diri gani nga tiyo. So hindi ka man makahambal nga ti, basi nanging sweet lang siya for the last moment diri sa iya man nga kabuhi. No, kung taud-taudon mo Bombot Siyam, pero kung may makita mo ang mga previous nila nga conversation, sweet gid man siya abi kuno nga klase pagkabata diri Bombot Siyam. Aha. All right. Ini si Bombo Paulino Dimitidio Piliora. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Paulina Piliora. Sa aton sini nga mga kulturan, isa sa mga posible maka-shed light and maka-tumod kung indeed si Frank Royce gidman ining nasapuan dira nga sunog nga lawas. Why na sang liwan kunti ang iya sining anay nubya. Nga man kay ti kon basihan naton ang ginrelay nga mensahe sa kay Mr. Ray Rico sa nga pamilya ti kon January or February nagbulagay na sila, ano pa abi ang purpose para nga 5 or 4 days before nga hindi na makontak si Frank Royce may communication pang ex-girlfriend nga luyag niya nga pakikita agod nga istoryahan or closure o butang tag granting for the sake of discussion sa Pebrero kita bimampisa, Marso, Abril 2 na kabulan or kung mag-January 3 na kabulan, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. And as per information, nagbulagay kuno ini sila, bangod man niya sa third party. Tinubag-o pagid lamang ang pagtapos or pag-end si ilang relasyon. Anong plastada, may ara pa sang communication sa gyapon abi sa tunga sang ex-girlfriend kag sa kay Frank Royce. No? Nga natukiban sa nga bag-o nga karelasyon kagati akig gin ila siya nga kadto istoryata for closure tapos may nahimo sila nga hindi amo or kung tuyo man nila nga may plano sila nga himuon nga hindi amo sakiton lang kung tani but naglabot sa punto nga nadulaan abisang pangkalibutanan or pangkalibutanon or unconscious, naging unconscious abi. Tapos parang wala na sang traces. Ginsunog na lang o galing iti way maupos sa aton sini nga mga kabumbo. No? Pero kung iban ining tawo or wais ang kahilabtanan ng kung sino man dira sa aton sini makasimanwa, particularly abi ang ex-girlfriend, so as early as yesterday siguro nakahatag na ni siya sa iya sining statement. O galing, according sa Pavia Municipal Police Station, hindi lang kuno magpa-interview ang pamilya kag mangita lang sila sa ila sining abogado. Di parano nga mangita ka sa abogado? Engineer Albert Mabi? No? Para dipinsahan ang kagulingon mo, dipinsahan sa kay mamangkot man lang, nagagather man lang information ang aton sininga kapulisan as part sa ila sininga investigation. Agod nga matumod kung bala,
ining nasapwan nga sunog nga bangkay isiyagin man ni Frank Royce or hindi. Plain and simple. Although maintindihan taman sa bahin karon iya sang emosyon sa aton sini nga mga kabombo nga ti siyempre may kaagi sila nga naging magkarelasyon, ti siyempre masyak man ang isa, makatruma man, so on and so forth. Pero ang punto sini karon banwa nga ti para gani nga mahibaluan kung si Royce gid man ni or si Frank gid man ni o kung hindi. Kag ano man abi ang purpose? Kung hindi ini si Royce or si Frank sa aton sini nga mga kasimanwa, waay man sang sinyales nga may ginsungguran siya sa iya sini nga pamilya, nabudlayan siya sa iya sini nga pagtuon. As a matter of fact, sa aton sini nga mga kasimanwa, nagatinguha siya gani. No? Kay gusto niya nga mangin proud ang iya sini iya nga mga paryente, partikularmente nagabulig sa iya sini nga pag-eskwela. So, kung lang taon naton, wala siya sang problema financially in terms ang inugbayad sa eskwelahan. Why man siya problema sa iya sini nga pag-tuon? Diba may posibilidad nga kung hindi siya siniproblemado sa studies niya, sa financial nga aspito sa iya sini nga pagtuon kay may nagabulig sa iya, sa diin siya posible nagproblema abi nga para nga magpalagyo, hindi magpakita, hindi mag-communicate. Tinuay magkita sa may nakita sining iban nga posible nga rason. No? Sa karon iya banwa, ang dako nga mga palamangkutanon yara sa mga tawo nga ulihi sini niya naupod before pa man sang inisya ang hindi na makontak kag may nasapuan na iyang sunog nga bangkay dito sa isa ka subdivision sa Banwasang Pavia. Nga nahibaluan man sandig sa pagpangusisa kag sa pamilya nga ini siya ang nagbiya sa ila sini nga puluyan sa distrito sang Lapas kag nagpadulong sa Banwa sang Pavia sa iya sini nga abyan nga lalaki nga dito siya tani matiner. No? Dito siya matiner kag nagalisensya lang nga makantuan na isa ka mall. Possibly dito sila makitanay sang iya sila nga ex-girlfriend or may baklon lang siya kag sang ara na siya sa mall, possibly nakabaton siya sang information nga kadto na lang diri sa amo sini nga area kung ari ka man lang diri or nagpabalo siya nga ari man lang kundi sa area sa nga Pavia ti lapit-lapit ako si Moti din ta makitanay kung sandig iya sa natipon nga mga impormasyon sang Bombo Radio, nag-communicate ang ex-girlfriend agod nga mag-istoryahanay for closure. Sa aton sini nga mga kabumbo. Granting for the sake of discussion nga wala abisang kahilabtanan ang ex-girlfriend. Ang pamangkot man lang sunod sa iya after nyo istoryanay di nagkakanto si Frank Royce anong ulihi nga mga tinaga nga inyo nga iya sinigin buyan ang imo sinigin buyan.
tibalan mo lakip sa pagpangusisa sa investigation agod nga matumod sa kung ano ang natabo sa sining nasapuan nga bangkay sa aton sining nga mga kuturan. Pero kasubong sang Pavia Municipal Police Station, isa lang ang tinutuyo sa pagsunog sa sining individual. No? Katuyuan para nga ihinago ang natabo sining krimen. No? Ihinago ang natabo sining krimen. Oh. Ti sabahin karon niya sang mga cellphone nga niti ara man ang aton sini nga mga di ba lang aton sini nga kapulisan may mga experts man sini banwa nga sarang nga mabuksan ina or pwede madala sa National Telecommunications Commission or kung ano pang mga medyos posibles sa aton sini nga mga kabumbo. No? Nga para lamang iya ma-determine kung bala sinong ulihin niya nga kaistorya, anong mga ulihin nila sini nga mga communication, so on and so forth, sa aton sini nga mga kauturan. Ti kay guba kuno ang cellphone, wala man sang SIM card, sa aton sini magkasimanwa, paano naguba ang cellphone? Kay kung guba ang cellphone daw, budlay naman na patihan kag hangpon na engineer nga, guba ng imo sini nga cellphone, dalon mo pa? No? Kung maminsar ka naman nga ti, basi bumbutsa, mamutonggin pa kadtoya sa mall kay ipakayo niya, araw-araw, why naging niya sang iban pang manog kayo sa bahin sang distrito sang Lapas, sa Haro, sa Mulo, sa Mandurriao, ara lang gid dito sa may banwa sang Pavia. Oh. Amo ni ang ginapamangkot sa karon kiti. Ining mga pagkabutang ang na-recover, hindi man gid amo sina kalayo sa sining nasapuan nga sunog nga bangkay sang isa iya katabo. Oh, sa aton sining mga kabumbo. Oh. Ang karon nga ginapangayo sang pamilya, amo iya ang mga impormasyon. Kag nagalaom sila nga ti hindi lang ini kun tani ang ila sini nga himata. O galing kay ti tubtob sa sinima tinyon, hindi na makontak ining si Frank Royce. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Tiyang ginalauman na gid lamang banwa, amo adtong resulta sang DNA cross-matching. Galing kiti malawig-lawig man ang proseso sini. Siguro kung may ara sang magpadulong iya sa Pavia Municipal Police Station kag maghatag sang iya sining nahibaluan or nasaksihan kag tumuron ining mga individual, ti basi pa lang diri kag mahatagan sang hustisya. Oh? Ining kung sino man ining lawas nga ginsunog sa isa ka subdivision sa banwa sang Pavia. Tutukan naton ini sa aton man sining mga kabumbo. Oras naton 43 minutos na nakaligad sa takna sining alawna. Pagbalik naton na banwa dugang ang mga balita kag impormasyon diri sa Bomboanay sa Udto. Ang aton sining heat index duwa man lang gintumod sa pag-asa mo. Dumanggas kag syudad sa Iloilo ang posible ora ang yara sa danger level. Oh, ang syudad sa Iloilo may mga cooling stations nga i-install. Oh, kumusta ho naton? Kumusta pila na ka porsyento
Na-install na bala ang tanan sini nga mga cooling stations? Anong itsura sini? Standby ka mo ha sa aton sini nga mga kabombo pagbaliktad dugang pagin sini nga mga balita kaga impormasyon matapos gilamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sa Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natunggan kag solusyonan, ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa number 1, the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kung brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tub-tub 3,700 pesos. Plus wala de Iloilo. Billboard of activities for April 26 to May 2, 2026. Ang Mayo 1 amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa 9 ka consecutive months. Ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Mayo 1, 2026. Magasugod alas 5:30 sa hapon. Rock songs kag madamo pang iban ang nagahulat sa inyo sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical blitz kaupo ng Binhi Band sa concert at Plaza kicking off alas 6 ng gabi sa Mayo 2, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazwala di Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sang Plazwala di Iloilo. Sa Mayo 3, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton pungsod. Plazwala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo,
Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances, pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabo ka mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19, hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. 51 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa gihapon ko punimo Bombot Shama Blanco Hover. Di sa aton sining mga kasimanwa basi kon kumustayhan ang dugang sining mga pagtutok sa aton sining kapulisan sa Pavia Municipal Police Station. Sa mga pamalay dira sa aton sining mga kabumbo, madamo na dira may ara sa closed circuit television ti nagpangbalay-balay or nag-ayo bala dira. It's a matter of courtesy malang siguro. No, basi kung may mga closed circuit television dira nga malapit sa area or kung may mga nakakuha sa nahagip sa ila sining CCTV as per information do wagid gani kuno kag may impormasyon man kita nga do dismayado ang alkalde sa Banwa sang Pavia sa performance sang Chief of Police sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, istoryanta na dugang diri man sa aton sini paday niya nga pagpangalagan. Standby man no sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini karon niya nga pagpangalagad diri sa palatuntunan na bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Puerte subong ang kainiton sang panahon no. Sa aton sini nga mga kasimanwan sa nasiling tana ang syudad sang Iloilo no kag banwa sang Dumangas amo ang gintumod nga yara karon sa danger level kon heat index ang aton sini nga pag-istoryahan. Rason nga ang city government may nag-come up sang ideya nga mag-install or magtukod sang cooling station kung sa diin pwede diri nga makapasilong, pwede makapahuway, may mga first aid kit, may mga ma-duty sini iyang personnel sang City Health Office. Para nga kung maglain ang imo sini iyang pamatsyag bangod sa kainiton sang tiyempo, no? May ara ikaw sang padulungan para nga hindi ikaw
ma-heat stroke, hindi ikaw magka-heat cramps, kag magbatsyagi sa mga heat-related illnesses. Sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa sa may diversion road ti may ara na dira nga naamat-amata na, may put up na dira nga structure sa aton sini nga mga kasimanwa kay ti ginadalian man ini ni Mayor Inday Raiza Treñasmo, no, sa aton sini nga mga kabombo para nga mapahuwayan sang aton sini nga mga kauturan, di lamang para sa mga taga-syudad sa Iloilo kundi lakip na diri mga taga-probinsya man sang Iloilo sa aton sini nga mga kabombo. No, standby alang-alang si Bumbo Jomar sa aton sini nga mga kasimanwa. Sige lang, no problem. Ang dugang pagin sini nga mga talupang doon karon iya nga mga balita sa aton sini nga mga kabombo ang itugyan taguro sa iban sini nga News and Public Affairs Program diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Pero sa aton sini nga mga kasimanwa ang padayon sini nga pag-question sa nangin lihok sang National Bureau of Investigation kag sa sining nagwa karon iyang warrant of arrest nga nangin non-bailable ang offense aton sini karon iya nga mga kabumbo. Tinapatpat naman kagay na diri sa aton sini nga bumbo abogado and nagdugang pagid kag naghatag man sa iya sini iya nga mga pananawan si Mr. Jeffrey Celis nga may kasubong man nga kaso nga ginapangatubang kay upod sila gani kuno ni Mr. Jason Za yang paglantaw siniya ni Mr. Jeffrey Celis aka Ka Eric nga pagpanghingabot ini sa mga sa mga kritiko sa Marcos administration. Sa aton sini nga mga kasimanwa kag gina-question karon ano nangin or ginagamit na or nagpagamit ang National Bureau of Investigation chief nga si Attorney Matibag sa gobyerno or sa presidente o nga do kasubong nga gin weaponize na ini siya nga bisan na balik awot kag daway nagasanto gin patuman gid kag gin kasaang pagdakop. Tiyan mo na ganing isa pagin sa mga gina lantaw man diri naton banwa nga may magluwas siguro sini may mga malicious sa intent man no? Sa aton sini nga mga kabumbo kay ti kun ang tao may ginapangatubang sini nga kaso may kinamatarong man ina siya nga dipinsahan ang iya sini nga kaugalingon no? Kagati mangin epektibo lang ang layi until such time nga ini siya ang mapamatbatan nga guilty beyond reasonable doubt. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Pero kung ang tinutuyo para lamang iya nga mag-send sa chilling message sa mga kritiko, sa mga anti-Marcos, tiyam ako mo kung lang taon ta pa ang timing bla. Kagapon ara to ang mga akusado sa Pasay Regional Trial Court nga kung sa diin according kay Attorney Palomado sinya hindi manggid kinahanglan nga sa RTC ni kay sa level pa lang sa Municipal Trial Court pwede na ini ma-desisyonan sa kamag-an sang kaso nga naglabot kini sa RTC no? Ikadua ang time frame ti siyempre kung maristo ka before no? Night before sang holiday, definitely pagkadasungad na o holiday, why ginaiya sang opisina? So, hindi ka makaproseso sang bail mo or whatsoever. Sa aton sini mga kabumbo, abtan ka pa Sabado, Domingo, malawi ginang imo siniya nga itiner sa sulod sang prisuan plus, no? Sa aton sini mga kabumbo, may video, may tanan-tanan na lang sini for documentation. No, kag napalayag sini nationwide. Di siyempre mangin subject ikaw sang ano man dira
matasang nga bilog sini iyang nga pungsod na Pilipinas kag kalibutan. Kagati amo ning hambal nila nga luyag sini project sang Marcos administration nga pananglitan iyang kritiko ikaw amo sini ang imo mangin kapalaran. Anyway, sa aton sini nga mga kabombo dugangan ta, iban sini nga mga balita kang impormasyon itugyan ta o galing sa mga masunod sini nga Manus and Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupon naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka Bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente, agod ma-expand ang mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors, sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente, bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Kung nagabiyahe, dalang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. I-schedule ang biyahe nga off-peak hours para ma-minimize ang inoras sang idling sa traffic. I-practice ang carpooling kung mahimo pa lang para mabuhinan ang numero sa mga salakyan sa dalanon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan?
Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamag-an manini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Kabombo, nagpatakod ka man bala sa energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha? Kay basi na budol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Magluwas nga hindi epektibo, mahimo pa ina makaguba sa imo nga mga appliances o kung makapataas pa gani sang imo balayran sa kuryente. Gani para makakinot sang matuod sang kuryente, gabuton sa saksakan ang appliances nga wala ginagamit, masami nga tinluan ang aircon filter o kung magamit sang inverter appliances. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo,
drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. It's May 1, Labor Day, fiesta man ni San Jose de Obrero. Ang aton dira nga mga kabombo nga nagapatigayon sa ilang makafiestahan. Ang balan ko, Barrio Obrero gid no. Dira also sa may Floorville kag sa iban pa nga mga lugar nga ilang patron saint sa St. Joseph the Worker. Of course, today is International Labor Day. Kag sa tanan-tanan nga mga workers naton dira ti pahuway-huway man pag may time, di ba? It's our day. And sa saring hapon sa inyo dira nga pagpahuway-huway, kita gihapon ang updanay diri sa kahapon lamang program. Magalingaw-lingaw kita. Kaupo dinyo si Tita Regine. Thank you, Gid, sa kay Bombo Pao for taking over yesterday. Salamat, Gid. You were in good hands. Sa saring hapon, padayon naton ang pagdulong sa inyo sa mga kalingawan natin sa saninga hapon. May-ari din binalaybay si Dr. Jerry Daclod and other stories pertaining sa Labor Day. So, abdanay kita, this is Tita Regine, and for your stories, pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Here's one beautiful song para sa ating tanan, and this is from Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gataslao. Someday When I Am King. Good afternoon. Welcome sa KLP. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is a purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend.
Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. Cause in our hearts domain, you and I will reign someday when I am queen. I miss this song, Someday When I Am King. It is now 15 minutes after 2 o'clock. Mayong hapon sa liwat. Kaupanin niyo si Tita Regine para sa kahapon lamang program. And before kita nga mag-proceed sa aton diri nga mga kasaysayan, mga binalaybay, and more. Arianay, ang ato nga pampabuanas, we have a winner, and this is our second winner for the day sa ato nga promo, Banamano Salvo, Year 20. Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Ang ating lucky winner, taga Haro, Iloilo City, 69 years old, naglakip sa Pioneer Marine Epoxy nga proof of purchase. Nagabutan sa presensya sa aton nga FDA representative si Ma'am Nika Pearl Zomil. Taga Balantang Haro, Iloilo City, our winner, nagdaog sang 1,000 pesos nga cash plus gift pack, also worth 1,000 pesos. Kagang ini nga gift pack ginalakipan sa mga masunod, isa ka balde nga orokan, 3 ka packs ng Kumiya Bihon, isa ka box ng MX3 coffee, kag 2 boxes sa Rimzinc vitamins. Kadto ka na diri, congratulations sa imo, our lucky winner, Domingo Galaura. Again, ang ating lucky winner for this hour, si Domingo Galaura sang Balantang Haro, Iloilo City. Congratulations! And now it's time to give you ang ating diri nga kalingawan diri sa kahapon lamang program. Today is May 1, Labor Day. May arap binalaybay sa aton si Dr. Jerry Daclod, ang tigulo, mamumugon. Dear Tita Regine. Panamyaw sa imo tagpalamati, kag tumalanaw, palihog ako basa, sining akon nga kahapon tungod sa mamumugon sa Biyernes, and that's today, May 1, sa imo nga KLP. Madamo nga salamat sa gihapon, Dr. Jerry Daclod Biona. Arina, ang tigulo sang binalaybay, mamumugon. Mga tinuga sa kalibutan, sari-sari ang ila mga palamugnan. May ara nagapungko lamang, iban dugo na gidlang ang kulang. Ang iban palangitan-an, mamag-an, mamando, o kung magiya lamang, mahal na ang bayad sa ila, madamo pa ang benepisyo nila. Mga mamumugon sa gobyerno, luwas lamang ang mga maayo. Ila mga palamugnan permanente, may sweldo sa kada 15. Pulapungko kung mag-istorya, sigurado na ang binulan nila. Bisan wala pulos ang hinimuan, sa laguron sila sang katawhan. Wala sila sang kahuyanan, kay sang gobyerno protektado man. Sa civil service pasinawan pasado, apang mga tawo ila ginatunto. Mga tawo nga nagabayad buwis para sa maayo nga public service, hindi parehos ang ginatumod ko, mga salaguro nila may sustento. Nagasakit ang akong balatyagon, sa tagsa makita ko sa dalanon, mga mamumugon, nagapamugat, nagapasan,
haluson na makalakad. Nagapatial sa singkal sang adlaw, balhas nagatululagay, ginaihaw or ginauhaw. Sa handong dito makaon, sa duta, mahilay-hilay dayon. Mamumugon sa call center subong, mapulaw sila hasta sa kaagahon. Singgitan mga customers nila, batunon lamang may suhol sila. Or singgitan sa mga customers nila, batunon lamang may suhol sila. Sa campus ang tubo, mga sakada, manghilamon halin sa aga, madulma nagidlang sila, nagaud-ud pangabudlay nila. Mga piyon sa konstruksyon, ginaatubang, bisan kamatayon, mataas nga panalga nagakabit, sa pisos-pisos nagahingalit. Ang mga nagaupod sa lawod, kalawasan nila nagabalawod, hasta kaagawon mapatunog, nagakudog, lawas sang pangusog. Sila pila lamang, pagtamod ako natuon. Madamo pa sa ila, wala makita naton. Sa mga talyer, pabrika, kag sulod balay, nagapanghakroy sa kabudlay. Kun lamang sila may mapakaon sa pamilya nga ginagutom. Ila kabataan, gurisnay mga bayo, kung nila makita, madula ang kalapyo. Bisan sa tunga sang kagabihon, palanakit sang kalawasan ang tuson. Pagtulog, kinahanglan piliton, tigana sa masunod nga kaagahon. Amo nagidlang bala sini, ang sistema sang ilapag pangabuhi, mamugon, subong sang karabaw, apang sweldo, halos gani ipamahaw. Pagkabig sa mga amo kag iban, mamumugon wala na gid kasulhayan nga magapabilin hasta sa ila kaapuhan, sila mangamo na gid lamang. Sa adlaw sa mga mamumugon, kabay sa dughan aton padabdabon, pananawan ligwaton sa mga amo, subong man ang ara sa gobyerno. Kaayuhon kondisyon sa ulubrahan, suweldo sa mamumugon pataasan. Kinahanglan hatagan man sila alibyo, sila subong man ninyo nga mga tao. May kabataan man sila nga palakanon, kasubong man ninyo sila may palatyagon. May mataho man sila nga handom nga maabot ang adlaw, ila nga maagom. Mabuhay ang mga mamumugon, sila pasidunggan gid naton. Buligan sila sa ila mga handom, kaayuhan nila sang tanan at ubangon. Ni Dr. Jerry Daclod Biona, Anay Mamumugon. Mabuhay ang mga mamumugon. Mga fellow mamumugon naton dira, mayo nga adlaw gid sa inyo. And I hope nga, because today is a holiday, you'd also give time for yourself nga makarest man, bisan a little while. And kabay nga kaupod ni gidira ang inyo nga mga pamilya, and we hope and we pray nga ang mga ginapangayo naton para sa mga mamumugon masabat ilabi na gid sang aton nga mga sang aton nga gobyerno, ang aton nga mga amo. So sa tanan sa liwat sa mga mamumugon, mabuhay. It is now 23 minutes after 2 o'clock. Sa pagpanumbalik naton, another tribute or story para sa mga mamumugon, and that would be given to us by Mia Sangbingawan. And salamat sa mga pictures nga imo nga ginapid. Sa pagbalik sang KLP, kaupo ninyo si Tita Regine. Plus wala de Iloilo, Billboard of Activities for April 26 to May 2, 2026. Ang Mayo 1 amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you,
In the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love, ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Mayo 1, 2026. Magasugod alas 5:30 sa hapon. Rock songs kag madamo pang iban ang nagahulat sa inyo sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical blitz kaupo ng Binhi Band sa concert at Plaza kicking off alas 6 ng gabi sa Mayo 2, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazwala di Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sa Plazwala di Iloilo. Sa Mayo 3, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton pungsod. Plazwala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan ang pag-practice ang good manners and right conduct. Moving on with our next story, ari naman naluyag i-share ni Mia sang Bingawan. Bagong bayani, paano ka ginawa? Masarap pakinggan. No heroes, bagong bayani, ngunit paano ka ginawa? Ini si Mia sang Bingawan, Iloilo nga nagasaludo sa mga mamumugon, dala ang bandera, pataasan ang sweldo. Dear Inday Regine. Mayo 1, adlaw sang mamumugon. Anak pawis, anak balhas, ang mga kibulon ang kamot. Ang mga dapadapa, ang mga baho balhas, kag maitumang panit kapatial sa init kag lamig. Ang nagaantos, pulaw bugtaw, malayo sa pamilya, ang ginataya ang liog, kay masami nga ara sa peligro ang ila kabuhi. Ang nagasalom sa balod, kag hindi mahimos, basi maigo sang missile. Ang ginachap-chap, ginaplantsa sa ilang mga employers, kag madamo pa. Amuina ang dagway sa aton modern new heroes o kon bagong bayani. In the Regine, sang bag-o pa lang ako sa recruitment agency, daw lang ka ang imo lola. Maayo man ako mag-obra, pero kung maboard ako, ay pasensyahan na lang kita. Kung kaisa, ginatest ko ang presence of mind sa mga aplikante. Ano abi ekspektaron mo? Maayo lang kung ang hiring, mga staff positions, pero kung skilled ka common labor, sadyagid. May hiring kami, skilled workers, pakato sa Sakhalin, Russia Oil and Gas Project. Tuig 2006, ano bala ang Russia? Magamu.
Wala ko man sila gina-encourage nga magkadto sa Russia. Mismo ako daw hindi man kumbinsido kay tamaan dito kalamig. Pero damo, desidido makadto sa Russia. Tisiling ko, hindi ka mo magadto sa Russia kay malamig, magamo. Sabat nila sa akon, gutom kami di sa Pinas, ma'am. Bisan maulan pa kaay, sulayo namon para sa pamilya. Lakat na sila sa Manila para sa interview, siguro mga 20 sila. Pag-abot ni Sabin, isa ka aplikante nga taga Kabatuan. Ba niya, ma'am, di na makakupdanan ko. Siling ko, to na sila sa Manila, maparasya sila. Di ma'am, ako ya. Siling ko, puno na ang slot para sa skilled workers. Di ma'am, wala na bilin. Isa na lang ka slot ang bilin. Siling niya, ano na ma'am? Te, mapasugot ka nga idaga sa planta? Sugot ako ma'am. Nagapangalot sang ulo na. Ma'am, malakat ako sa Manila. Maapas ako sa ila. Sige, lakat. So naglakat si Sabin, nga galibog ang ulo na. Abi ko, naabot na nga joke ko. Ay, wala gali. Dason nga adlaw, ara na si Sabin kadto sa opisina, may dala nga saging, nga very excited, kagakadlaw-kadlaw. Siling niya, ma'am, pasar na ako sa interview, makadto na ako sa Russia. Siling ko, Sabin, sa ginambalan ko ikaw, ang idaga ka sa planta, naabot mo, joke ko? Sabat niya, wala ma'am. Naglibog man ulo ko sa isip ko, kung idaga ako sa planta, di, madurog-durog ang katawan ko eh. Ahay, naluoy man ako. Na-sense ko, nga grabe gali ila determination sa pagtrabaho. Sa manuglakat na sila, nagpamisa kami sa simbahan Kaleganes. Nga ubayan lang sila, pakadto sa Russia. So ginabalan ako ka POEA Director, hambal niya, Miss Mia. Ang mga aplikante, seryoso ina. Kay puturo nila ang nakataya. Hindi ka mag-joke. Te, hipos na lang ko eh. Nakaluyan man sila in the regime, natapos man ang ila kontrata sa Russia, nga kanami isang ila experience like ice carving. Panginas sa baybayon, nga ang green shell, ginarake, dalagko, kag parte kadamo. Panguha kasag, kag panarap ka isda, kay di gani kabalo ang ruso manakop kasag. Mga healthy looking sila, kay nami ila pagkaon. Isa pagid, in the regime. May advice sa amon, may hiring, mushroom picker sa UK. Di, damo nag-apply. Tapos ang employer, silent night. Damo na nag-follow up sa ila application. Ma'am, hambal nila, wala pa interview para sa mushroom picker? Siling ko, wala pa. Kaya wala pa nakapanubo bungsod. Ti sabat ka aplikante, ay tuod ma'am, wala pa abi nagapangilat. Sa isip ko nga gayuhom, ay pobre espiritu. May special recruitment activity ako sa isa ka banwa. Ti kay pala niya gana, may nag-apply. Siling ko, sir, ti ihatag lang sa ako ng 2x2 ID picture mo kag resume mo. Balik ka lang 1 PM kay manyaga ako. Ginkuha ko picture na kag isulod sa drawer. So pag 1 PM, ara na siya. Siling niya sa akon, ma'am, picture ko. Siling ko sa iya, kay natuyo ako. Siling ko, ay sir, pag-abot ko bala, ginguba ang drawer ko, pero wallet ko, wala man madula. Nadula sir, picture mo. Ay ma'am, nadula picture ko? Tiyatagan ko ikaw liwat. Sa isip ko, sino kagid iya nga gwapo, nga kawaton picture mo man. Sasabahin naman namon sa recruitment agency. Pahirap ng pahirap ang mga job orders. Damo requirements, employment certificate, training certificate, diploma, oil gas experience, kag nakaobra sa mga high-rise building. Sa part ko sa Iloilo, budlayan ako kapangita workers. That was 2006, nga wala pa di reconstruction nga dalag ko, except Iloilo International Airport.
Ang employer namon almost Korean companies. Hiring rough carpenters kag rebar benders. Ay lato-lato pa sa mais aplikante ko. Evaluation pa lang sa papel, bagsak na. Na-challenge ako in the Regine. Ini nga lola mo, hindi man magpapierde sa iban nga branches like Bataan, nga damo ila mechanical workers kay may oil refinery sila. Aton sa Iloilo, may oil man pero cooking oil. Batangas, Cebu, Davao, Manila, mahambal mo, industrialized sila kag damo ila mga highly skilled workers. Kita sa Iloilo, agricultural pa. Pero hambal ko, patay lang ang hindi madisponiran. Susuling ko, papel lang ina, COE, training certificate, diploma, kag abilidad, madisponiran ko ina. Sa bulig sa mga friends, LGUs, TESDA, Army, simbahan, ALS teachers, local construction firms, connections, Recto University, kag sa determinasyon sa mga aplikante, natigayon in the Regine nga makapadala ako ginatos ka skilled worker sa abroad sang 2006. Kag amat-amat nga nagdamo kay nagbinuligay sila. Sa amo sadto nga panahon, mabudlay magtrabaho sa abroad bangod sang language barrier. Bangod sang language barrier, ti matuon pa ina sila or matuon pa ina sila hinapon, chap-chap nga English kung sa Korea sila. Kung sa Australia sila, ti bisan plumber, plumber, ikaw matuon ka IELTS. Or plumber ikaw, matuon ka IELTS, IELTS. So, in the Regine, kung may aplikante, ako nga 200 para rough carpenter, kag rebar bender, ay mayo lang siguro. Kung may 3 o kung 5 nga matudtuod nga carpenter, o kung 2 ka rebar bender. Ang mga aplikante ko is tambay, drivers, konduktor, barangay captain, counselor, out of youth or out of school youth, manuggarab, manugkalat baka kag karbaw, ex-military, kag rebel returnees. Paagi sa pagbinuligay, natigayon gid nga makadeploy sa Korea, Dubai, Qatar, Saudi, Japan, kag iban pa. Ang mga aplikante, ginabuligan nila ang pareho nila nga aplikante. Ang mga sa abroad na, nagapadala na sila tools para praktisan. Iban nga halin sa abroad, gabulig na sila training sa mga aplikante. Gahatag mga tips kung paano pasaron ang trade test. After 2 years, nakibot na lang ako ng iban ko nga workers, kinhatagan awards ang OWA. Hindi lang certificate, may cash pa. Damo man sila awards, halin sa company nila kag mga incentives. Iban, gin-promote man sa mataas nga posisyon. Ang common labor, nahimo foreman, safety officers. Iban nga maayo mag-obra kag ginasaligan, sarang sila maka-recommend sa mga friends, paryente nila nga makasulod sa obra. Happy man ako in the Regine, kay successful man sila. Ang sanguna, manugbaligya kabalot, nagapamasura, subong mga material controller, permit receiver, firefighter. Ang panday, guba, nahimo na rough or finished carpenter. Kanami lang pamatinan, kaglantawon, nga mga bagong bayani sila. Pero sa likod sina, napunan sang kabudlayan kag risgo. Gusto lang naton ipahanumdom sa mga new heroes naton, hindi lang sa Iloilo, kundi sa bugos nga Visayas, bangod sa pagbinuligay, kag inyo determinasyon, nalabot na ninyo ang inyo handom para sa pamilya, kag para sa ekonomiya sang aton nga pungsod. Sa mga new heroes naton dira sa Kabatuan, dako bulig ni Anay Mayor Ramon Ye. Siya ang una nga alkalde naghatag mga construction materials para sa skills training ninyo. Si Anay Gimbal Mayor Richard Green ang full support sa skills training kag may libre nga pamahaw. Hambal ni Mayor Richard, kung hindi ka mo maglakat sa abroad, problema pa ka mo, basi iban, manakaw pa. Joke lang ni Mayor. So si Anay Tubungan Mayor Vic Tabakiraw, bisan Semana Santa, kakadto sa opisina,
galantaw sa mga oportunidad kung paano ang tagatubungan makaobra sa abroad kag hindi na magpasan sang paklang. FYI, figure of speech na nga hindi na sila magrebelde. Ang mga ALS teachers nga gapulaw bugtaw himo ka resume sa mga ALS graduate nila kag sila pamadulong sa opisina kag disponiran kung ano ang mga kulang. Special mention si Ma'am Connie Tababa, Sir Junjun, Ma'am Carol, kag Ma'am Giselle. Sa TESDA naman, dako manabulig na day Sir Norbing, Sir Von, Sir Vincent, nga halos wala gapahuway, lamang nga makapasar ka mo sa trade test. Bisan ang army nga na-base sa Miagaw, bisan ila supply nga bugas, nahatag sa inyo, agud nga maka-training ka mo sa TESDA, kaga-provide sa inyo sang salakyan, sugat dulong. Sa mga private construction firms nga naghatag employment certificates, bisan wala ka mo katrabaho, nga ginrisgo nila ang ilang mga ngalan sang company nila, lamang makalakat ka mo sa abroad. Dapat naton sila pasalamatan. Ang Recto University, bayad naman. Ang Army nga nagbulig sa inyo, si Sir Nino Quarin, para masiguro ang inyo safety kung magpa-interview kang mag-trade test ka mo sa main office sa Manila. So, amo ina, Inday Regine, ang inagihan sang New Heroes. Sa bahin sang agency, ang amon responsibilidad wala nagadulog sa deployment. Sa gihapon, padayon ang monitor sa ila. Ginapaintyen din namon sila nga ayuhon lang nila ang ila record para makabalik sila liwat. Ang una nila nga lakad sa abroad, madamo sa ilang ara sa mainit nga lugar. Pero sang Saudi, Qatar, Kuwait, Abu Dhabi, Dubai. Sa subong, ang iban ara na sa New Zealand, Australia, kag sa mabugnaw nga lugar. Amo ina ang habalanon sa taga-Negro sa OFW nga si Sherwin, hindi ka mo maghandom sa mabugnaw nga lugar kung hindi ka mo mag-agi sa impyerno. Kag ang impyerno ato sa Middle East. Sa bahin ko naman, Inday Regine, pasalamat man ako kay nakatrabaho ako sa recruitment agency, kag madamo man ako sa realization nga kung magbinuligay sa maayo nga tinutuyo, may malabot gid. After 1 year, kinatagan ako sa main office sang award. Nag-top performer ang agency nga naubrahan ko sa whole Philippines, kay ginhatagan man ako sa province of Iloilo sang award. Mabuhay ang OFWs, mabuhay ang New Heroes. Kagari na ang ato nga photo captions. Una nga picture, mga Korean workers. So, ang mga nagtrabaho dito sa Korea. Ang barangay kapitan sa Banos ng Tubungan nga si Robert Tajake. Ikaduha, halin sa wala. Okay? Sa mga nag-view dira sa atin subong, online streaming, kita ninyo ang picture, gina-flash subong. So, si Robert Tajake, ikaduha halin sa wala, ang nagpasimpalad sa Korea bilang rebar bender, upod man ang taga Iloilo. Next photo, sa New Zealand. Sa subong, si Robert Tajake, pali ikalima, halin sa wala, ang ara na sa New Zealand, nagatrabaho, upod ang mga taga-tubungan, kag ila mga pamilya. And then, ang third picture, si Mia, ang ginhatagan award sa province of Iloilo, third from left, sa pagbulig solbar sa unemployment problem. Madamo gid nga salamat sa imo, Inday Regine, kag sa tanan nga anak balhas diri kag sa luwas sang pungsod. Para sa mamumugon, Mia sang Bingawan, Iloilo. Bangod sa imo nga trabaho sa agency din ikaw nag-work directly, no? Nakabulig ka gid gali sa aton nga mga mamumugon. 2006, that's the time nga tikadamo sa mga nagapasimpalad, mga skilled workers, mga laborers dito sa luwas sang pungsod.
may isa naghambal bag-o ka mo magkadto sa mabugnaw nga lugar, agi ka mo anay sa impyerno. And that is the Middle East. Ti sa Middle East, no? Bahaw, grabe gito ang imo nga mga matun-an because kundi in ang damo nga mga difficulties, ang damo nga mga challenges, dira kagid nagagrow as a person, as a worker, as an individual. So Mia, it is good nga may directe gid nga experience kaupod sa niaton nga mga mamumugon nga ginapadala dito sa abroad. And for sure, no, up until now, siguro kadaman sa ila ang padayon pa nga naga-communicate sa imo, naga-reconnect sa imo, kag sigurado gid, no, ang kalabanan nga naging successful, nga nagluwa sa pungsod, nga nagtrabaho dito sa abroad, are now more comfortable. Ang iban, nakaupod pa nila ang ilang family dito sa abroad, and that is good. So sa pagiging trabahante, pagiging OFW dito sa abroad, they were given this chance para nga siguro ma-request man ang ilang family, ang iban ang mga workers man, no, kay they were given the chance para nga mag-recommend sino ila kilala, sino ila nga paryente para nga makaupod nila dito. Kag kanami, no, that's a big help man sa ilang mga group of friends and especially sa ilang mga family members. So Mia, para sa mga mamumugon, mabuhay ka. Thank you so much, Gid, for this sharing sa sining hapon, Mia Sangbingawan. Magapanabalik kay KLP with another story para sa inyo. Sa gihapon ka po ninyo, si Tita Regine. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung sa imo pagpaligo, sama-sami nagapanghabon anay ikaw sa bilog nga lawas kag bunlawan ini kag magbutang naman sang shampoo sa buhok antes ini bunlawan. Mas maayo nga tingbon mo na lang ang pagpanghabon kag pagbutang sang shampoo sa ulo. Iniagod nga tingob man ang imo pagpamunlaw kag siyempre madamo ikaw sang tubig nga makinot nga pwede mo gamiton sa iban nga butang. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Magtanom sa mga native o kon drought-resistant nga mga tanom, kang isang kahoy, bulak o kon bisan hilamon nga natural nga nagatubo sa inyong lugar. Ang mga tanom nga ini ay naka-adapt na sa lokal nga klima, ulan kag duta, gani hindi na kinahanglan sang tuman kadamo nga tubig, agud bunyagan sila. Ang mga native nga tanom ang mas praktikal kung ipaanggit sa imported o kung high maintenance species. Makakinot ka na sa tubig pang bunyag, mas mapataho mo pa ang palibot. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili Padayon kita with this story from Philip Sangsilay. Dear Tita Regine.
Antes ko padayunon ng akong sulat, maayong hapon sa inyo diratanan sa Bombo. Labinagid sa imo. Do hindi na ko tani magpadala sulat, dira. Tungod, nahuya ko. Kayang akong sikreto nga ginatago, ginabuyagyag ko sa kahanginan. Pero kung kaisa, ginabasol kung akong kaugalingon. Kagsang pagkadto ko dira, ginsunlog pa ko gani sa iyong maupo dira ang dalaga. Pero kung basihan mo sa Biblia, wala sang ginatago nga hindi mabuyagyag sa ulihi. Tita Regine, ang akong sulat, parte ini sa akong birthday. Hindi na gid tani kinahanglan nga ipahibalo ko gid sa kahanginan tungod sino na gid ko. Isa man lang ko ka ordinaryo nga tawo, pero may kabangdanan. Kun nga gusto ko gid ipalayag sa kahanginan, kun nga tungod may gusto ko pasalamatan. Una sa tanan, sa mahal nga Diyos, nga makalabot sa edad nga 80. Ikaduha, sa aton gobyerno, tungod sunod-sunod ang grasya nga nag-abot sa akon. Wow, good for you. Tita Regine, ang akon nga birthday was March 10. Sang March, nalipay gid ako kay nang hatag amon mayor tag 800 pesos. Sa tanan nga seniors, sugod January, February, March, nagpanghatag pagid siya kutob nagaedad 80. Halin sa January, February, kag March, tag 3,000. Nagpasalamat siya kay siya man gihapon nagdaog kwarta kontra gugma. Nagamo pagani diri sa nagligad nga election, 2 ang patay, 4 ang napilasan. Kag may ara pa ako manug-abot nga 10,000 pesos halin sa DSWD, iya sang presidente. Kag sini nga Abril 24, tapos na, of course, 2026, may ara naman ko kuluhaon. Wow, daming blessings. Kuluhaon halin sa DSWD, 25 kilos nga bugas, kag mga kinahanglanon sa kusina, balor tanan 3,000. Amo nga nalipay gid ako, kay sunod-sunod ang grasya sa birthday ko. Tita Regine, sang March 15, naglakat kami sa Pasig, Iloilo. Upod ko ang akon asawa, kag 2 ko kaapo. Kay gusto sang bata ko nga subang, dito hiwaton ang ika-80 ko nga birthday. Kag sang 16, nag-apas ang bata ko nga soltero, kag ang apo ko nga soltero, pero nagtalang sila. Kayang ilagay, cellphone na lowbat. Pag-abot nila sa Zaraga, gasa nga ang dalan sa wala pa Iloilo sa tuo papasi, pero sa wala sila nag-agi. So, sandito na sila sa Leganes, nanawag sila, kay may isa pa sila ka cellphone. So, ginabalan sila nga balik ka mo sa Iloilo, or nga balik ka mo sa Iloilo na imakadto. So, nagbalik sila. Tita Regine, nalipay gid ako kay sa paghiwat sang akon nga birthday, iya tanan-tanan gastos ang apo ko nga gamaestra sa Canada, kag amo pa lang natabo sa kabuhi ko nga ara si number 1 kag si number 2. Gali, nagitaay gito sila ha. Kag tupad pa sila nga nagaistorya. Oh, no bad blood. Good. So pag-abot namon didto, petsa 15, nagpauli man kami. Petsa 17. Tita Regine, idugang ko tani ang parte sa akong tiya, kay kutob subong, hindi ko gid malipatan. Ambot kung may ara pa na subong. Isa ka bantog nga seruano, kag manughiwit. Sa magbakasyon ng akong tiya, halin sa Bohol, kay ang iyabana taga Bohol, ginabala niya ko nga magpauli siya sa Bohol, dalon niya ako, kay siya na lang isa. Kay ang iya mga bata, may mga obraman sa Cebu, kagang iya bana, may duta didto. Kag kung makasaho ko, ako maatipan sang ila uma, sang didto na. Naghambal siya sa akon, nga kung may masugata ka nga tawo, kag bugnohon niya ka, hindi kagid magsabat, kay masakitan ka tiyan. Kay mga taas na sila dungan, kag sila lang ang makabulong sa imo, kag wala mo matultulan ang ilabalay. Kag didto lang ko kabalo, nga ang palangga nila nga pagkaon, ubi. Kay kung magkali, kung makuha nila ang unod, ginahalukan nila. Tuod ka.
Kay sang ulihi, didto lang ako kabalo, ngang iya nga duta, bawion sang utod sang iya bana. Kay wala na kuno siya labot, kay patay naman ang iya bana, kag didto nakabatsyag ko hadlok. Kay pila pa lang ko, 24, kag ginhagad ko siya nga mapauli. Kag nagsugot man siya. Oo gali, tita, ato nga lugar, sakop sang banwa sang Baclayon. Pero nabukid, wala jeep nga nagabiyahe. Ang sakyan mo, tracking nga ginakargahan kahoy. Sang magpauli na kami, dito siya ga-estar sa Bacolod, kay iya bata nga subang, driver sang anay gobernador sa Bacolod. So, pero sa pagpuli, wala gid ginhatag sang akong tiya ang titulo sang duta. Pero wala gani mabulanan, nagmasakit siya. Hasta nga naglala, kag maayo lang kay may amigo ang akong pakaisa nga taga-Samar. Ginsugiran siya, nga gamasakit ang iya iloy, kag sa banta iya, ginhiwitan. Hambal sang iya amigo, may paryente siya kuno nga bantog ang serwano. Hambal sa pakaisa ko, ti daladri, kay kung pilasokot ya, bayaran ko. Pag-abot sa pila ka semana, nag-abot siya. Sa gintan-aw ya, hambal ya, ginhiwitan sang iya bayaw. Hambalya, maayo lang kay dali na lang Biyernes Santo. Kay didto siya makuha bulong sa bukid sang kanlandog. Sa kahoy nga kamandag, basi bukid sang kanlaon. Sa kahoy nga kamandag, hambalya wala sa makapalapit sina nga kahoy. Kay kung mahandungan ka, mapatay ka. Kag may nagabantay nga isa ka manog nga kamandag. Tita Regine, siya sinakabalo kung ano iya himuon. Pero pagpuli ya, nakakuha gid siya bulong. Pero grabe nga pagtilaw ang iya na agyan. Pag-abot niya, hindi ko pa dayon madapatan bulong, hambal niya. Tiambal sang pakaisa ko nga hambal niya, karon ko ni dapatan bulong alas 12, kay nagakatulog na ni siya. Ay kung nagamata siya, may balaan niya. Gindapatan bulong ang imo iloy. Tapuso niya na lang dayon ang iya kabuhi. Kag sang gindapatan bulong, pagkaaga, nag-ayo. Nag-ayo dayon, do pinahid lang. Kag naghambal ang serwano, mag-ayo ka na gid. Magpauli ka. Magpaihaw baboy. Kung mag-ayo ka na gid. So, ang tanan nga pamilya sang imo bana, imbitaron mo. Pagkatapos, puli ka dayon. Kay ang naghiwit sa imo, nakakaon, mapatay. Kay ang ginhiwit sa imo, mabalik sa iya. Kag hindi ka nila mabaslan, kay may panaming ka sa imo lawas. Tita Regine, diri ko lang tapuson ang akong istorya. Sige hapon, Philip, sang Silay City. Salamat gid. Puwerte man nga istorya, no? Parte sa pagpanghiwit, parte sa mga serwano. Pero dito lang ko yung makomento sa mga grasya nga nag-abot sa imo. Kay daw, mas manami ito yan, no? So, I'm sure nga ti happy-happy kagid gali sa bulan sang Marso, tubdo bulan sang Abril, nag-celebrate kay imo birthday. Ara pa si number 1 mo, si number 2 mo, friends sila nga duha, nagaulo istorya pa sila. So, that means, no, nga nalimtan na kung ano man to, ang mga nangin conflict sang una. Kahit isubong may kanya-kanyang pangabuhi na kamo, hindi bala? Sang duha ka mga girls nga ini, nga naangot sa imo kabuhi ang mga nakarelasyon mo. That is good. That means nga wala na sa mga insecurities, wala na sa tension, kundi nga moving forward na lang ang tanan-tanan. And sa imo naman, did you also share ang mga blessings mo? Kabay, ha? Belated happy birthday na lang. Nag-80 ka na gali, Philip. So, belated happy birthday sa imo. And kabay nga ang imo nga mga nabaton nga grasya may ara gid nga mangin remembrance ikaw.
kagabay nga nagkadtugi din na sa mga makabuluhan nga mga butang. So gamita sa mga importante nga mga kinahanglanon mo. Salamat kid for sharing diri sa Sininga Hapon sa Kahapon Lamang program. Mga kabombo, sa inyo man nga mga istorya dira, I'm inviting you, share your stories, basi ka mo ang ato next nga winner, makabaton ka mo 1,000 pesos nga cash. So isulat ang inyong mga kahapon lamang dira, ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, or sulaton, and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Tomorrow, okay na to, ang il-interview natin yung winner, si Annalisa. Mag-video call kita sa iya. So, thank you again. Maraming salamat sa inyo. Magasunod na ang mga dramas every afternoon. Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kagang Dear Diary. See you next time. Sige, hapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God